Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand. Awa uli matangofia le malotele o Amerika. Ya manuia lava le kirisimasi. Po mapa anga uma. Le malotele o Amerika le nei tai au fau. Ya mai se nisi tafa le lalolangi o mafuta mai le mamalo o Samoa. Tai au manino, tai au toto, ale tai au matangofio le asotosi e te semba lua se folo maleono lua pe lua pa. Whaftai tele i le atua i lau pule whaasoifua. Wala whai mai le leile nei tai au fau. Whaftai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu e meise o le malosi wa mawhai o na whaatino ai whaiva matiu te masania i le mamalo o Samoa i aso taitasi. Tantonu fo i le loto ma le anganga. Sa hoto maua se kirisimasi fia fia i le aso ananafi. Vi ia i le atua. Tai fo i lana whaasoa i to tono a inga taitasi a mes fo i o le anganga o kirisimasi. Ia e ala le mafuta whaatasi o nisi o mamalu. Le atunu me se lava a inga. Ia vi ia lava le atua whaatai tele i le atua. I le soasoani ia me se fo i o le ngalulue whaatasi. Ia male fe alofani topu tono a inga vi ia aita mai le langi. Ile anganga whaaloalo lai le nei tai au e whaafeiloa i atua i sunga i au na tofia le atua i so se whatatapu ai. Lau se sunga i le whaafia ngai le maot Samoa vi ingo le atua. Reven e sau a sora vi ena le anama le whaletua i a upulasi. Sunga i le toi ina le kalesia la mo sato e fuata ina. Reven tele tausanga ma le whaletua i a matau aina pino no tausanga. Pasta visita pelava i a mosa ma le whaletua i a vai tama soali i. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua i a whai upu. Reven awa tama ta whai ono ma le whaletua i a katenari. Le tina malolo man malo i a Julia Moli.
Sunga le ipikopo ia sianava te vita kioa sianava ma le whaletua ia Jacinta. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Matua malolo, manu malo, Reverend muli anga telesoti ma le whaletua ia Potofou. Pasta ia Kopolama ma le whaletua ia Ainga. Pasta tole a Fofaraniko, pasta moana tulolo ma le whaletua ia Petala. Kapeteni poloka ivao, pa ia o Ainga matama. Leo so ngā pule matumua I tu au ma la tau a inga le tai ma le wa au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tō langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sahelua. Le awhiwhi o wha atu to o whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole mo sa talofa lava. Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo ila na awhionga le tuia ana tui ma le ali ifano. Vale to a soala vile lua ma le masiofo. Mese le fionga taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o tula fono, fo mai o polkiki, ai o le fo mai fo o le tamau ainga, le taitai o le vaenga wha au whai e pui ai a tawa tangata Samoa, lau sisunga tu le epa au e lua fati alofa lupe soli ai lolo fia ngalu male mana na ioti, ai ono Dr. Sailele Madiele Ngaoi ma le faletua i a Gilen, ma lo lava soifua manuia ne nei tai a fo Professor to famanino ai o le fo mai o le tamau ainga le fionga le komiti tu mau o le kalesia metotisi a o le faila unga fa maoni o le tala I le lei le faia o ngasini o le tatou University Samoa Dr. Afualo luanga lau fa mo tau loa madu but salele tui tulova ai mesfo I le faritua ia Rosemary ma lo lava soifua manuia il fasalauta la inga sato mafono le a fionga I le sao ia le ota suatele le fionga fo ia fui maono manuseni tu fele ma le faletua ia sua Vivian PFM tu fele good morning le superhero tato por kalame le fionga le ali fai pule tala inga ia le ala le pule matafeo tupuola fe pule ai tu au pepe le ala manu ale ala le au loto rimoni ai afi ma le faletua ia Sharon good morning Professor soifua malo loina, Dr. Lea usa to le fua tupai sa mau take na seri ma le faletua. Malo lava le tautua atu nuu. Tato sponsor malo si mai haua I le fionga ia lilo fotu wa manu ma le faletua ia Baby Fretten. Ma le no fua alo baby. Ia manuia lava le kirisimasi. Ia ma ia. Ia ifo I le anga leo le atua. Maua le malo si ate oltina lau fionga le faletua. Voi Nicola Wofo mal faltua ia Molly mal no foalo mai sini au setalia good morning Molly taitele lava mo me alofa Molly thank you so much le susunga ia Felice fiu senio tautolo mal faltua ia Maria mal no foalo sini au setalia good morning Maria malo lava ngalulu ile nei tausanga atoa pa manuia le atua le pisinisi misa foi le fionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le alamisa mai melepone au se talia ma le nofo halo good morning fafangu ia whamanuia lava le atua I tiute mawhaiva le nei tae au le susunga I le tupai o le vaililingi mau moa nanu ma le faletua ia Marina ma le nofo halo I sini au se talia ia manuia lava le ia whainga malolonga I Samoa tupai o le vaililingi mau moa nanu ia manuia foi ia faletua ma le nofo alo. Tai lava le anga le lei tatou por kalame tupai o le vaililingi. Ia e mai se le Maleifua mai o le au sina se o tatou atunu le nei tai au fau. Tai tonu sa o tu maua se Krisimasi fia I le aso ananafi. Ia manai o tau alo ma whanau me sfo ina ia inga woma e masani. Lau afionga I leo soa li, lau susunga tui la epa whai ai ma le faletua ia maunga mu, good morning. Seu manu matamua whaali a ma le tausi ia Sinta ma lo le soifua manuia Sinta. Lofi po le patu uma Vienna, good morning Vienna. Na nai whaumui nao le ana le tupu fia ma le faletua ia moa nanu, good morning moa nanu. Ma lo tatalo, te oile tina matua telesia se kolasi tika to'o. Me te fo ile tina matua ia o lele matapula, good morning o lele. Seu malo fereti funga. Malo lava le soifua manuia ia te ol tina matua ia manuia lava le kirisimasi ne yaso ia te otou.
Aso vale whaalava au, manuia le au mawai Samoa, whamanuia fo ile atua I se utua a. Tio inu esa Paula Banks, good morning. Whaasu tusa wha e fili, pepe si itia e pata, lofa pepe. Le sina le avai, good morning. Maria Akiau, tuala Maria Blake Lock, ma Lord soifua maua tuala. Ngalua fisau fo I maluloto matangi, vila wano, good morning vi. Longo I pule pele tito I loa leifi, whaai uwha mau, moana e ke loma, foketi sia moa, evo ayo faiva, o a mai o lua evo ma foketi. Ia manuia lava lene yaso. Rosalia mu popo mila, good morning Rosalia. Fei leu, ma lo lava le soifua manuia, ia te o tauti na mātua tato pokalame. Whaftai fo I tau wanga leile. Tato pokalame nei, ia e mai se le tau lango malo si le fionga tai sili. Ia male vahaenga wha upu whai. Ma lo le tapuai, ma asili I fiti, fulisia inu e tele, ili wha so o tau mamatau. Good morning. Ngā whapula sa lua tele mos, ma le tau si ia Susana. Ia manuia ia. Toi malanga mai sa moa, pe a toi taniu mai whai ngā malanga. Ngā whapula. Sa lua tele moa, sa mai sa fo ilo tau si ia Susana. Lau fili a rona whai ngafa ma le whale tua. To anima leifi pope tuala tama le langi ma le nofua alo. Te o sa nele tunai ma le whale tua ia to mata. Good morning to mata. Se wā muli tui poloa ma le whale tua ia to o a mātaio. Paponi I Paulo Ioane ma le tausi ia ake nese good morning. Le ifi Ioane tu matawanga upua tua tawanga ma le whale tua ia sunema. Moi malo tani elu tito malua timu good morning timu. Whale tangoa I Farani Swan ma whiao taito whiao. Po a mailo so ifua malo loina ia lofa tele atu. Popui fatu e lia tawili ini ma Filipina, good morning Pina. Le musu ngā uta Brown Matina, lolo mataua ma pauli ului ma le whale tua ia ngā fosfulu. Pali I tele moangu tuti apuna olo tango ma le whale tua. Fatia lofa povi ma se yuli whale ula fatia lofa, good morning se yuli. Tuala tau umale lua ale si o mulipola. Silia la e o kene ma le whale tua ia le lovi Burtis, good morning Silia la e. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti. Sione haitang. Po a mailo no foto atasi sione. Tau e tia taafua sua ma Roini. Good morning Roini. Sua pentito. Yeah. Whamanuia atu le atua ia te oe tama sua pentito. RJS TV upati le lo minga. Mai tovi Filemoni ma le whaletua. King Solomona Peter Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe, tau whaiula. O whe e au mea o wae me e po wae kariu mariwhai ngā malanga po wā. Lome, tu pai o le mai lilingi mau moa nano ma Marina. Whalana I pupupani pasa whaapoi ma whaafu. Tau whinga fui maono ma Diane. Good morning Diane. Ma lo lava le soifua manuia I le nei tae au fau. Tu pai o le mai lilingi. Fasalafa tapua I kuka le whaletua ma le ai ngali I mafuta mamau mai rawa I sangone good morning. Manu sina se te whano tole a foa ma le whaletua ia matai ati o sa whaatonu ni umata mau salafa good morning. Ono saitu whanatu eti mau lalo praises langi aieng Selina Aling na hil. Ia me se fo ia fionga ia sala kor kita tuala ma lo la val soifua maua le nei tai au fau sala. Maria Sione Tusa, good morning. On si whaalongo lelei, Veronica Asam, Yuk. Ma lo lava soifua manuia ia te o tau o tina la iti ma tina whiololo tato pokalame. Petonia Salele, mai America, good morning. Mulipola mose ma Maria Ulai ma lo soifua manuia. Fono I moana langa aia pele sauma ta lofa langa aia. Susunga ia kolisi leota ma le whaletua to sulusuru ngā tau mati elivema whaaumu. Lucy pautalo se walunga mama liu mai Lucy. Ia whamanuia le atua I le au maua I Samoa le nei vai tau. Ia mai se sike ua ngase. Taua a mitua nai. Taua fesiri a mitua nai malisi good morning. Tupuola perenise anau ma le whaletua. Le vave ma Monica Bala Smith afa malao Brown. Le susunga ia vaya ma Janet Langshu.
a matawhai a Vito Iosefo ma Susana, good morning a matawhai. Misala au, ma le whaletua i a Situila, good morning Situila. Moto Sangele Toitu ma Anastasia, good morning. Piwiva lofi posi a moa pe lua ma Rosita, Robert Peterson. Whaumuina po we sitangi lima madania. Niu marikau me valo ia pasui mo li vai ma le tausi. Talenga ia le whau wautu uanga seata ma le whaletua ia Lisa Sole Maleipen, good morning. Joseph Meafua ma le whaletua ia Tina Talo Fatina. Whautua le leo sia Sabila ma Jenny. Ta te o fatia lofa, vai na lepa Kay Chelson Kuka ma le whaletua, good morning vai na lepa. Mai nu woti, whaumuina se fosione ma Alabama. Mika Molipola ma le whaletua ia Filomena. Nganga e olo Tony Taleni ma le whaletua, good morning. Papa Sama, lupe soli ai whalupenga ma le whaletua ia Tile. Maso e lolo ane misa ma le whaletua ia Oli. Whaumuina le alali au waa ma le whaletua ia Lita. Fetalenga le whalefitu ia le muawane e mia ma le tausi ia Lei. Tofi lau ma le whaletua, good morning. Le au anai ma le whaletua ia Lina Tiuli. Fasavanu liu ma le whaletua ia whaalongo felila tu le au talili su a filikari ma uli tabai. Talenga ia namulau ulu ma le fionga ia taua ale toa pelepesite tamasode, good morning taua. Fiti sai feloi tu la epa, taputoa ia feta. Le se fo ili whaletua ia leata awelua tabale leata. Manuia le au maua i Samoa nei mai tau. Fale toi, good morning. Au mua pita le au tutu manu leleua. Ele tise manu leleua luku Jimmy. Talia oa pule loto bautu ua. Olo manu usini ma le fale tua. Me se fo ile sisunga ia Dwayne. So o alo tia. Ma lo lava le soifua maua le nei tai au matango fie. Tapua inga se mato e kalesia. Katoliko Samoa i ruti hia lau fitalenga le fale fitu. Liu ngata le tau fai le taulangi ropetis tu e tole foa. Ia whaatai le hewa mai po ana po. Me se fo ile talenga ia onofia na au mamanaia ma le afionga ia sula deisi ma le nofoa alo whaatai tele lava i lau afionga sula. Me se fo i lau talenga tau lau niu onofia ia mome alofa o le kirisimasi. Ia whamanuia le atua ma. Whaatoto muato tamau a inga wato asea. Ia ono leanga lelei le fionga le tapau whaasina me se fo ilo utangata. Elisabetta ite tamausu, good morning. Ia mai se le tapua inga le fionga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le whaletua ia peka paka tonga tuki tau manu pepe. Ma lo lava le tapua ila wa fionga le sao. Ia manuia lava nene iaso malolo. Ia mai se la le fetala inga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali timani sa mau mai pest. Ia mai se le tausi au lelei ia manaia ma le ainga li i. Ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fau. Ia wha manuia tele le atua le nei tai au lau tala inga sa mau mes fo isio tausi au lelei. Wha manuia fo i le atua le pisinisi. O lo tautua ina aisio tatou ma lo wha pelepele o Samoa vi ia le ali. Tai tamau ainga via fo ile atua. Mea lelei e tapena ina. Mo oi. Ia mai se le ainga li vi ia ai tamai le langi. Mafu tamai lunga upenga tawai langi al matau api o fo linga. Ia e mai se fo i lunga o le YouTube. Tai lava tau tusi mai. Tai fo i tau whaafeiloa i mai le atai au ma le atai au. Ia whaamanuia lava le atua ia te o tau. Mai se la tau a fea fo i whaanoa noanga i le nei aso. O no le whainga malanga le maliu maleoti. Tau ia ina ianga le nei le atua whaamawhanawhana ina o tau finangalo whaavau. Maua fo ini o tau finangalo le nei. A wato e aso na ia inga i lungo nei fonga ele. Ia vi ia le atua le aua whaafeiloa i mua mai lava le. Fionga ia tupa i o le vaililingi whasalafa tapoa i kuka. Vi ia le atua tatonu ai ua lei ato atoa lau Digital TV pe i ona e whaasea ai. Ia me se fo ile fionga ia ato i whaasina Birkin tau vau hiro, good morning. Ma lo lava le soifua maua le nei tai au fau. Mulianga pa YouTube tau finga su. Ia ma lo lava le soifua manuia mulianga. Ia whaatai lava i le atua. Ia o lo iai ia station matau nu o lo lango. Lango malo si mai nei poka la me wha manuia lava le atua.
mo oe ma le ainga hali I mulianga pa yutu tofinga so. Whapea fo ia whaftai lava I lau whawhelua I mai le nei tai au. Lau fionga tupa I o le vailiringi whaasalafa tapo I kuka. Good morning maot Samoa. Vi ingo le atua fionga tapa whaasina to le foa. Fionga ia ilinganoa ANU. Ma le insinia ia Michael manuia po kalame o le aso. Whawhelo ai atu fo I tatou a inga uma Blue Heart. Ia whaftai mo whawhelo ai mai nei tai au. Ia me se se au pele ia Dan Tito. Moi malo, ia wa misi atu lava oe. Good morning sis, Antolia Foa and Mike from Manukau, New Zealand. Ia whamanuia lava le atu oe. Te oe ta mamatua se malo. Mo moi malo, tani elu tito. Ia, po a whea to taliu mai elfa inga malanga ia siasi mai ia matou. Antola masoe maafuta mai I Melpone. Ia whaftai. Morning Mount Samoa. Vi ingo le atua so I fua manuia la wafionga to le fuol tau sala ANU whaapea le atari ia Mike manuia po kalame whaaftai. Mai se fo I Doreen Misa ta lofa lava Mount Samoa. Vi ingo le atua ta lofa fo I tato a inga HRPP for life le ne yaso wha manuia le atua le tato po kalame le ne yaso lofa atu and God bless. Tai tele lava Doreen Misa maafuta mai au kilani New Zealand. Tau sili oto manuia le tae au Mount Samoa vi ingo le tua me se tau salon mota whaapele fionga ia to le fua. Tai mo le whamanuianga o mātou foi nei Christmasi. May God bless us all. Ia whaaftai tau sili oto whamanuia atu tau Christmasi le ne iaso. Fia lava o maafuta mai ai ia vi ia le alii o no oto. E vile pi Solomona, good morning Mount Samoa vi ingo le tua manuia po kalame le nei tai au ia lua fionga tau sala ANU whaapea le fionga te tole fua. Ia ma le uso ia mai fo I pea le vi inga le tua manuia po kalame maafutatu I au kilani New Zealand whaaftai tele lava e live pi Solomona. Molianga pa yuto to finga su so I fua manuia I lau fionga ANU lau fionga tole fua whaapea lau sunga le insinia ia mai. Malo le uso ia bana laina Blue Heart tele. Tai tele lava mulianga. Te wila Maxi, good morning. Te ni whaasalau ia ANU fionga tole foa sunga ia Mike manuia tele le nei tai au whaaftai te wila Maxi manuia fo ilo waso. Heni wele se ta lofa malo so I fua manuia ile fionga Merry Christmas wha manuia le atua ia te olua God bless alofatu from Samoa. Oiton. Kia ni I ka whawhau mai Samoa. Ia manuia fo ile au mawai Samoa nei tai au lau fionga alfaltua heni wale se. Nesi o sefa. Malo so I fua ANU ma le fionga I tapau whaasina to le foa ile au whainganuenga Mount Samoa vi ingo le atua manuia le Christmasi whapena fo I nesi. Ia manuia lava lau waso. Fionga ile whaletua ia Nati Lai Man Swoka maafuta mai pia. Good morning tau sala ANU so I fua manuia malo le alausu. Pa talo fatu le fionga tapa au whaasina. To le foa sunga ia Mike manuia le po kalame. Mafuta atu I mangele I New Zealand. Lofa tele atu ia malaina Blue Heart lua. Whaaftai tele lava I lau fionga le faltua. Manuia foi ia tafaonga I mangele I New Zealand. Manuia lo waso. Nati. Mau salafa. O kalo whae tau po o nei po kalame. Good morning Mount Samoa vi ingo le atua manuia po kalame nei tai au matango fie. Ia whaifa leo vai inga. Manuia fo ine. Toi malanga mai pe a whai malanga mai. Mau salafa manuia lo waso. Le whaletua ia whaumu tani elive mafuta mai Queenselani. Good morning tau sala ni ui linga nota wa inaya la wafionga te pau whaasina tau le fua whaapea Mike. Malo le usu malo malo si malo tau tua tunu manuia le atua tau tua whai pea lo whaatu fo I tau susulu mo tau sase tolu. Ia manuia tele po kalame le nei tai au Merry Christmas whaatai tele lo fionga faltua. Whao mutari elive manuia fo lua so mastoi. Ina Willipe Smith. Mga futa mai au kilani New Zealand tai au manuia Mount Samoa vi inga le tua le wa fionga tapau whaasina. Fionga to le fua lau sunga tau sala mota lau sunga ANU.
Whapea lau sunga ia mai, ai mai se lau fionga le ata noa te sa, ma lol Maleifua mai le nei tai au fau, whatalo whātu fōi a tai siri lau fionga dokta tu le epa sai lele. Ali i matama i tai whaipula le ta APP a inga, ma lol le soifua manuia i le nei asa fau hope, you all have a Christmas fia. Whamanuia le atua il por kalame matango fia, God bless. Tai tele lava i lau fionga al faltua, tai tele lava i lau whetalainga le vave. Willie Bismuth, ia, mō whamanuianga le nei tai au, manuia fo i luaso malfaltua, ia Veronica. Le tina matua ia seu malo fereti funga mai Alaska, good morning mo Samoa vi ingo le atua talofa lava. Ai, whamua lava o na whatalofa atu i loa fionga nei tai au, sua whamanu malo Jesu Karisto vi ia le atua le nei yaso. Ala whai mai male manuia i loa na alofa malonanga lei, tai le atua o le mātou Krismasi le aso nei, ai whaafoi pēa le whaftai, i le atua i le nei aso, whaftai te le lava i lau fionga i nuu, mo whamanianga o Krismasi, lofa te le atu whamanuia le tātou Paul Kalame nei, i nei tai au, God bless, whaftai te le lau fionga i le whatua, le tina matua, se o maa lofereti funga, manuia foi le tō Krismasi nei aso, tonu foi o le akele ngi ham, ia whapinga foi pineapple, ma le cheese, ia mo le nei aso vi ia le atua. Amata fai a Vito Iosefo, ma futa mai au kilani New Zealand, manuia tele Krismasi, i lau fionga inu ufa, apea lau fionga tole fua, so i fua manuia le nei tai au manuia, ia whapena foi amata fai a Vito, lofa tele atu foi mo le faltua ia Susana. Ruta lua manu vi ia le atua whaaftai le alofa ma le angalilei o le atua, le ola ma le malo sifo i mai pēa, mo i tātou ia sa uma tai au manuia i lua fionga, ma le atali ia mai ki vi ia le atua i mea uma, wha manuia tele le tātou Paul Kalame alofa atu, whaaftai tele lava ruta lua manu, manuia fo i lo waso. Pea fo i le sunga i le epikopo i asia nava te vita kio asia nava, ia o lo momoli mai lana wharosa mo tātou po kalame i le nei tai au, mai se tātou uma. Leu liu, good morning. Manuia le Krismasi, ma o te Samoa vi ingo le atua, lau fionga tau sala anu, ma lau fionga tole foa, lofa atu, ma futa atu, mapu whanga le fowi Amerika Samoa. Ia wha manuia fo i le atua, leu liu. Ia, maua se Krismasi fia le nei tai au. Ia, mo oe ma le ainga vi ia le li. Ai o le vi inga leo le atua tātou te whelosipi whaatati ai le nei tai au fau. Sanga whaafo i ai le vi inga o le whaamanu o le whaanetanga i le atua. Ona ola na pule whaasoifua o ia lima taita ina ai tātou nei aso.
Ia manuia tele lava le Krismasi le malo tele o paanga uma le Mount Samoa be ingo le atua i le malo tele i Amerika, ia mai se fo i Alaska, Hawaii, ia mai se fo i sio tātou paanga i Amerika Samoa, fa manuia tele le atua ia te otou, ia otou maua se Krismasi fia i ala i vivi inga pese mai le tātou polo kalame nei. Ia. Le aso nei o aso fai ngā mea lofa. Le ta ua i o le Boxing Day. Ia, wha manuia lava le atua i mea lofa fe moli montai fo i nei aso. Ile nei aso. Ia o le aso ananafi. Ia na o ma ua lava ma tamai olive ia sa fai le matoto nai. Ia i fo i le lagona ia. Ma nei alawa fo i le mafuta lava fo i tangata ia malona ia whanau. Ia si i whailonga tasi fo i le nei Kirisimasi lua hafe lua wha. Ia matau lia fo i o lewa no mana o se i umaia ka poka la me se ua le kuka ia no maa moi. Ia le mea watupu. Nana umaa poka la me upala sia kwa inunga ngo fo mo o mo. Wa umi tele tātou po. O whaia si umi tele tātou po kalame, ia ele tio fo i sesi. Mana ia fo i ale whemoni ta inga fo i o alofaanga i o nai ta maamati nā mahatua i le aso ananafi. Ia i tātou Kirisimasi. O le nei fo i tausanga lua afe lua wha, ia ma tātou whātou whātu le lua afe lua wha. Ia, ke i la mai le whangu mai o so. O le ha e re kai me ku kai ka ko ma. So, ele ia no ase seco. Ia. O te ala I fola ko ke kia vela le umo se o kama o manuia. Ia I fo il fa tai tele lava se o kama o manuia ia mole ku kai no mato ma moe. Ia mal mato hem. Ia pawana le matona. Ia wala mai loa whaida uoka. Ia ma ngai ula fo ie, ringa maua mai le whangokanga sko ingo ko le afoa. Ia pawana o. E whailala o tala I le aso nafi. Ia male sala ki pakeka. Ale ingsingia sa whai. Ia male whaalifu kano. Ia whaalifu I se talo. Ia ai whaavela le umu I se talo. O le mea la watupu, e whaila utala. O, ka se ke le kei minga kāpe ngai mea o mea ai. Ai mwhai I fōle mātou mea ia nafi. Nā sāla ki pake ka ngo uanua ia uia. Ia male mea fo ila kapu vai o le hem. Mele kua ia le puafu. Mea fo ila o le. O le kapu vai fo ila. Ia pauanga o le mea ngau kango ingi le asoa ngā whapea oisoni. Ko hai mi le kai minga kāpe ngai ngei mau mea ai e kele. Ia whaftai fo I le talenga I le taulau niu ia fia, ma le fionga ia so la. Ia whaasoa mai fo I lātou fo ia kuka o le sapasui. Ia o ham, o le papakiu, pe oisori, fefe. E whaila tatala o le tamawhauwhau I Samoa, talo o whai. Ia o le mātou la ham sa kuka le sonafi. Na oa na o ia le kutulou lava ia le mele o le tapuwai le o le hem atoa e le tango fia ia tama faufaua ia le Samoa talo fai Samoa na ia inga le tangata o soifuanga ma pa ma moe ia la watu nei Samoa ia e uile io Samoa fo e tele la to size 2 le se a inga e whakamala ile whavelanga o le size 2 ia so whapene ia lava le atua whaatai whaasoa mai le atua mori fo ilo whaatai tele lava I se o whanau ia Chris tu ia whapea fo ile fionga ile ali o vai pai ia le urua ia nike ia mo mea lofa ile asoa nafi a tāwali mai fo I se o whanau e mori mai ia lato mea lofa ile asoa nafi ia wā fo ia Kirisimasi. Ia
E o mai la se whanau. Le kau whaila uoka o ke mga oi. O te le oka. Ai o ke fia i e whaile oka. Ai e nei se mea fo i lea ni tau mawhitanga fo i. E pe le mana ia pe ale e se oka. O te fia ala e whaile oka a ke le ai ai. E lolo se o whanau ma tau fia. Mea fo i le iai whanau. Ai o lo se o whanau la i le ai e le ni whanau fo i le tofu marita mape o si finge fo i lea. Le ai la. O au la e le ai mo whanau o le lo fatu noi. O tamaiti o te anga le lei i ai. Se o mai Samoa se mea e fia nofo ai ma. Nofo la i a te au ma. Whamautu ai ia. Na ati e sa o halea mea e le ngalo alofa. Ia ai le mangkua whala e o. O fea lava e alu ai. Ia me se lava se o whanau lea. Me se fo i se o whanau New Zealand. E whaila se o whangau moi. E whai e misi le alofa mai a so ia a o nga i o whanau ia. E se le anga lelei. E se le alofa o ia tamaiti e le misi. Se aso whailonga ina. Whamanuia te lele atua, ia te oe Christu ia, au whafonga mai fo i nei tai au. Ia Christu no usa, whamanuia te lele atua, ia te oe le atalii, mes fo i le fionga ia leo ruai nike, ia whaftai lava ia te oe le afine, mo le anga lei ia, ma mea alofa moli tai mai le asoa nafi. Ia e iai la ia seuka mai olive wale iloa. Ka mai o live lea. Nga o sionga ia ko o lua, ma le ai ngā sion ko o lua. Ia ai, e tatalo pia mo le whanau, te fia mo vi ia le atua. E moni lava, a o loo fia e o la tau lotu, fo i lea ta ole ia fo i le ngō le lotu, fo i le e kumua ia to pulanga, e le ngata to pulanga Samoa, ia a le Potter's House. Lotula le ngata tupulanga Samoa ia o nungali ila iti Samoa ia e whapena fo i pālangi maisi atonu te fia la ia i mo ia lau ke kango a whaingoa lo atani i lea o le atani i leiloa awa ese fo i mea e alu ia ilo na ia mawhawhau ia e tatalo pia mo la tau ia o le Chrisimasi na anei a inga i le asoa nafi ia sa vali mai fo i lea o le se sunga ia toa lima le ifi pope tuala tapa le langi ia wati li manai ai loa leo le matou waso anafi o matou toa tolu ai ale o matou i fafo ma fionga tapau whaasina ia ma matou we ma o mea ala tuai fo i lea tatou pokalame ia o te taritonu ia i whapena o mafo i o tau taritonu lava i le alofa o le atua sa tatou tau whaimaua whaatasi se Chrisimasi manuia i le aso ananafi, ia whapena fo ina ofo alofa atu mo o tau uma i Amerika, le malo tele, Alaska, Hawaii, ia e mese lava si o tātou uso atu a oi, ia Amerika Samoa, i woma pa anga uma o loo iai, manuia tele tau Chrisimasi. Ai mo o tau oe o loo mawhati a pea i ngase o le tino, tātau mi ai le whala efu, ma le apulpulusia o tau whanga, so se maota ngase, mai se o maota malawa, lo tau si ai le tele, o le soifua ngase o le mamalo, se tātou watunu, nei tamā, tina, o so tuangane me se lava nai whanau pele, ia whamanuia atu le atua i le nei tai ao, langa maluino o tauta o tonga ti ngai o na awanga le lei, mai se lava le tamā, ia fala le tama ia fasavalu ma le falitua ia faalongo felila ia famanuia atu le atua ia te olua tama tina maua le alosi mai le atua mai se foi le fionga ia vuini ko la uofo ia manisi lava o tau uma e lo maua atu lo vai ia mai se foi se wole ia tia Samoa se wole ia tia Samoa ia makua e tamamatua foi ia ma ke suimi faatasi lava ia so ia ma se wo tia famanuia atu le atua i whenga iai mga senga sortino le soifua matua le mamalo so tātou watunu o e wa ova le fitus fulu tau sanga le soifua tau ia ina ianga leile atua
i o tō maua le fia e lava ni tō soifua ma le tingā, ia ai wha moe pēa i le alofa mai o le atua ia te o tō soasoani tingā ma mawhatianga o le tino, me se lava si o tuangane wha pelepele i Samoa, le ia whamanuia le atua i tingā o le tino ia te o le tuangane, ia i le au whamalolo le tua ma soasoani atu ia te oe, fionga i le halo le mani atoa taula papa, le niutu tasi a atua, laua fionga i le whaasisina, le ota le ulua ia li i tapono ulua atua, lofa tele atu me sifo i se ufalitua ia taulau, vi ia lama le atua ono lua soifua matua, pese le amo o tau uma. Pe a manatu i le mata
Si ufafonga matango fia o le tamaitai o Toala Lupe, ke le mete pātolo, momoli atua ia lo faanga, i le tau mia i le whara efu, ma le apurpurusi o tō whanga o le mamalo le atunu, ia ai mai se le soifua matua o loo whianga iai, matama matina matua, manuia tele le tō waso le yaso, le afo i mafuta mai whaafou tip lady, ia manuia fo i lo waso, manuia i Kirisimasi mo o i whaafou, ma le ainga, pia fo i Julia Cross, whaatai ni mafuta mai, manuia fo i lo waso, manuia i Kirisimasi. Me se fo i Charlie Avito lau niu, lea fo i mafuta mai le rei tai au, ia vi ia lea tua manuia lo waso, ti le sasa, a save, whaatai, mafuta mai, wha manuia lea tua i lo waso. Mafuta mai fo i tato ame pasi, le cha apipi ame sini au se talia mai Samoa, ia o lo whapea mai, ia talenga ia ngafo pula sa lua telemos, o lo ofesuisui ia i tūlanga o le tau i Samoa nei, mai le penisula i mulinuu, mai le tānoa, o lo o to ulu uanga mati munga i nisi o taimi, ai o lo o manuia mea uma lava a lo atu, ia whapea nā fo i nei tai au, la talenga ngafo pula sa lua telemos, mai se fo i le tausi ia Susana manuia lava le au mawai Samoa i le nei vai tau. To le foa, ia le anganga whaanoalo e whawhailoa i la wa fionga ni tapa au whaasina, fionga ni tuia ana ave au malanga, tama whaasausawa le i tu malo, le na tu ina tu ia i au le tonu mai pea. Whaululu ngā le ainga malosi, ma le fo i la uftalenga i le la ulu o le taulau neo, ia a o le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa e Rotihio, ia malo lava le soifua manuia le leitai au fauta le fo. Malo fo soifua malange ma, i le nei fo i matangofia le atua i lono fau i le nei tai au. Ai le matua fo whamtalanga i mua pena o whātulau le fio le nganga pa ia i le tātou maftanga, haftai Yesu, le nganga fia le le nganga whaftai, ia kismasi le asua nafi. Au te loa nei li sia kismasi i sia tunu e. Io. E le o mane tātou kismasi, e o tātou fia tātou. Ia le la fitoa fia ia pina le la fitua lau langi. Ana na file na faila o tala inu. O le kismasi. Pio le aso fusu i si ainga. Le aso lea inu. E whātari tali ane me le maria ia. Ia listangata. E o le aso kismasi. Ia le aso ngai mafuka i te leo ai. Na mafaufaua nafi e le pina le no whaitatu kismasi nafi. E sawa e la mafaufau o le aso nei. O le aso fusu i o si ai. Aso i e whaavevela i maso o le skara. Ma fono tau i aso i a. Wa te leo aso i e tenen tu i tala noanga o ainga. Ia tato tala noa le aso kismasi a wa fo i a. Tu langa fo i o le anga i lumar tato ainga i tato sa o wha i a whai. Ia misi fo i a tu langa fino wa vengo tua oi ma pena. Ia e le a koa ase lua whangu le koru whangu le simakai. A makalonga le lor sa o le ainga. A makalonga ka fia sa o iai. Ia a kau whai aku le sa o. O au e pule, e whai mai alanga e pule on mafua malibedea. Ia o le mea lamu tupu ainu. Tu lor whafonga ta mama tina. I mea wale tutupu mai temine. Ia. O whalanga i mai whaina i nei whanau i o mai whaina le kau vāvau lako mākua Ia, o whanokuro, ia, walei, o mākua le aku lai, alas kismas. Kua ngalo a ko Yesu. Kua ngalo a ko le whangau Yesu. Kia i ngā karangoanga. Kia i ngā mea, ai karangoa i le whine mu. Kere i noa lai ta mama tina po inga whiwa i ni mo le asua ngafi. Ai laka mawhauwhau, ni ewa ta vea nei ta ikam tangata matua. Aso i le talavou. Ia mea ngai whakikiri. Kauanga i si au o le afi. E la to le fo.
Sau le ia lau sau noanga I le si foi vai tau. Ia o kausonga la ia malato taito lua. Ia o kausonga. Te taua lava o anti manko. Leanga e fai ase matua ia tea. Ai mo ke le mo le leia. Ia fai ngena I ngunga vo ia taito lua ma lato. Ia o le la mo ke o fai mai whaakau o mea ai foi le. Ke foi mai telefo. Ia wasa fai atu ia to lua le se anti nga wa makua I papaku kua maka. Fai fasuanga o nganga. O ko I papaku kua maka. Ia saulo le ia le se anti kilo se nga ko lua. Kusala wa mao ai longa kuangangi. Wa mao ai lo Ia Ia saulo le so anti kilo se ko lo mai kononga. Ia kula I longa kama lo fa sa. E ke lei lo mo ko I E tu salai no. Ia fai ale sima ko a Christmasinga. Ia, o le sko inga makua. Se fa uma pera tara. E ke lei lo mo ko I ma fai ia fai go ku ia. Ke ro ko kai le leia ko ai ro anti non ko no ko fa fosu malon ko. Esa wai la sa no aga telefone. Yo,wana nga o mele tele no me na tup. Ia, o fai ia le karanga fo ia. Ia na sko inga nga ia mo over foi no kango ile ile ava. Ya le mena wa ku me mo ku sfar penga ino. Wa fai ele finga un ku sfar penga. A fa ku desko inga. O far penga sa oia. Ya desko inga a mai ku sfar penga. O far penga le ile ku si. Inga va ku le ki ko inga le fe me far penga sa oia la ko. Ya ki ko le ku si ele ki ko inga le ku sfar penga. Ai ki le so ku si ele. Ele causa ku si. Mai ku si dia. Kwa ku si da fe se la fi ku lima. O lapis, o mero kalango o kua ko. La menga ko. Ia, fe wa idoni ma, wa la menga o fai. O sa wa fa pe a vir ko inga le ka ba. E o male bebes. O sa le ya ka kala o ka va si le o por le a si aku ko ka va ya ka. De mo ko bebes le be a. Pe la ma fa vinga le me ko kupu. Le aso le wa ngalo ngai ka ngaka. O la fa ngau Yesu. Ku unga karangoanga. A fia fa kasi me Yesu. E da di se di inga. La fa yen pa ki. Yang ala ku le di fa ola. Finga le ku fe ko. Ka kala mai le wadi. Fa ki Yesu maro o lo ke sa le pa ki. Ki lo va mai. Oi. E de ke le ve il pa. Wa ku Yesu e onga le asfanga. Ala fa mele wodi e kele la vera sfanga o dia ko e local foi ko ngalo la wodi o Yesu e ngola sfanga o Yesu lo ku ya e ku e ke su e ke de ka uri da so yo me tu poinu e lim faina alo fia nei me yo ia portulanga na va ven fa so at ia e feita to malu fa da nga nu me fa ia tanto no fo I telefone ia manuia lava le tato malu fa le nganga le tai ao le fa fonga mai fo le malu se tata watu no ia fa tai lava nu mo lava no tu mai fo ia fa le o fo de le va nga ta u tato pokalami ia me se fese upu fa le nganga me le finga pa ia le tua ia e fa penan fa ton no tato de tato savalinga tamam tina matua ia le so ne le so lusu mo le ono le so nafi le so lufu lima kismasi de tato di Australia mai si tu la langi ya ne ya so ia peles kismasi de le tui tu la langi pi America la so nei o te toe fa feloa ima toe fa talo fa tu le fio de nganga pa ia ile nei taao le fo mai ia so fo maua ma le langi ma maina ia te o tole lo fa tu noa ma manuia mai le tu lo tatu tama a to mai Yesu Keristo lo tatu li ma lo tatu fa ola o tatu tu fai tau la nei tau mo tu se Jeremia lo ma tau po lima su mai tasi fai tau ina fai po ono ma fitu fa mo le ai no ina so la ia o tou ai te tolu o papelonia ia taitasi ma fa asao ina lo na ola awane I fano o tou ila na ngasala
A wā o le tausaga le nei o le taui masui a le alii. Na te taui atu ai a te ia i lona taui. O papelonia o le ipu auro lea i le ao le alii. Wa o nā ai le lalolangi uma. Wa feinu nuu i lona waina. O le mea lea wa whaama lea ai nuu. Se toi fonga mai ale fai po fitu fa mole nu. O papelonia o le ipu auro lea i le ao le alii. Wa o nā ai le lalolangi uma. Wa feinu nuu i lona waina. O le mea lea wa whaama lea ai nuu. Ia whamanuia lea tua i lana upu i le nei tai au. Whaktai ai nu. O le whai upu e fitu. Le ena whungaina. E whai ma mawhauwhaunga whaleanganga mo i tātou me le upu le ali. O pāpernia o le ipu auro lea i le ao le ali. Wa o nā ai le lalo langi uma. O wheinu nuu i lona waina. O le mea lea ua whaava lea ai nuu. Le ale winga o ia whaapunga. O le mea lea ua whaava lea ai nuu. Whoringa mai na inu e nu ese lona waina o le mea lea ua vale ai. E se le loto o whaupunga le whionga pa ia lea tua. A lea loto e mawai se mea silin tā ua e so soani i le tātou sabalinga i mea o lo tutupu i le neiso i whanga o tātou iai. Tu lai mai eise fesidi e mai e fafo le atoanga o le tātou whaasoa ta māmatina e whaapea. E whaafewhea o na whaamanatu e tangata le kisimasi ai la tau te ena Yesu. A o Yesu o le tali o whaafita halu umalawa le neila langi. O le fisiri tele nama e se fule tā ua i le mea o lo tupu ia i tātou i le ne fui vai tau o le o langa. Ma nesen tuli o tātou wola ai. E whaafewhea o na whaamanatu e tangata le kisimasi. Ai la tau te ena Yesu. A o Yesu o le tali o whaafita halu umalawa o le neila langi. O lo whaapea mai le whiong pa ia le tua, o le a o mai yaso e le liu e si ei tangata mai le upumoni ma tali tonu i le pepelo. E ale nā mawhauwhaunga. E ale nā vaenga o le whiong pa ia le tua e fsosoani e tali tātou pasidi. O le a iai yaso e le liu e si ei tangata mai le upumoni ma tali tonu le pepelo. Le tusi la le lua Tesallonia Nona mtau pa lua na fai pusu mai tasi. Lo whapea mai. O le a wina mai e le atua se wha ese senga malosi na ia tali tonu ai tangata i pepelo sa atani nai lo le upumoni na ia whaasalai nai foi nā tangata ona o lo lātou a mio le tonu. E whoninga e whapena se mea lo tupu mai. Lo tātou wa ai ai mea lo tupu mai isi o tātou tofi i Samoa. Pei whoringa o mea umalawa ia ua whaatari tonu ai e tangata pepelo ma sātani i tātou. Mō tu waile e tua lewa noa. Ina i mawhai e ina whaasala ina i lātou. A wala ia e esele lo loto. Ma tu asu e suinga tālawa a wala ia le tua. Na mea umana seki e le tua. Mō tu waile lewa noa ia sātani. Ia sa sao ai pepelo tangata nei, ina ia mawhai ei o na whaasalaina i le lātou a mio le tonu. Wa telo tangata nei, e la lafi mai tua. E la lafi mai tua peni tangata le lei. E ngalo ia lātou, o le tua la sida sida mai. O le mena o tupu temine, e fiu lava lafi. O te iaru atu lesi whailana pepelo, whaile pepelo. Lala mea utupu. Ia watali tonu tangata i pepelo. Muli muli ane o mea na whaia le atua i ma whai ai o na whaasalaina i lātou o tangata le a mea tonu. Toi fo i meila le tātou e winga le tātou whaasoa nei tai au. Lo tātou wa ai ma sa hua pēr le whaalongo le vevese le lalolangi ai mese lava si o tātou tofi Samoa
I le leai o ni tali o whaafitauri o lo te tupu mai. Ai meise le te ena o Yesu, au Yesu le tari. Le ena maua i lunga i saunoanga le tato malo. Le saunoanga whaapea mai mautemi e whai ei nā mōri emo e whamanatu le kisimasi. Mai mautupe. Mea tonu ana leo tupu se tala whataitai i mea e mafu ai o na vevesi. O mea le whamanatuina o Yesu Keriso o le tupu o le langi ma lau langi o le whaalotanga o le lalo langi uma e iai ma tātou Samoa. Ai whai mai mautupe e wha emo. Nonga winga o i lo a mai tonu e lava le nganga o le Krisimasi. I le malama tangata e winga ia Yesu ma le aso whanau i Yesu. O le tō tele lau langi ai mese lava tātou whai ngā malolo iei nei. O lo lātou whaamanatuina pēa le soifua ma Yesu ai whaafitia moni pe whaafiti o ia o le atua. O le mea nā le tupu mai. E ese le whamanatuina o le whanau mai o Yesu. A lea lātou te whaafitia po ai moni o ia. O le mea moni anu nā Samoa. Ta maha matina. E whamanatu. A wha mai mautupe. Le ingi mea lātou te loa ai o Yesu lea. O le tali lea o me uma. Ne mafuanga nā e le eni tali o tātou whai ngā maroro i nei. E le tali tonu. Ai lātou te whamanatu. Ai lātou te whawhitia. Lātou te le tali tonu. Au Yesu e moa mai e tali o whawhitauri uma. O lo whaatupula ia pēa le whaanatinati o whaalablave o lo tutupu mai. I to tonu o so tātou watunu. Le o tātou vaai i tā vale o whewa i ere whainga malole te ia wala vea le tā vale. Le ai ma se mafu anga te tau. Le ai ma se mafu anga te tau. Te ia wala vea le tā vale na le se lau tā lana watu ai. Pese me whina le tau na tā whiofi ai. Le ai ni suisu enga. Le ai ni whamasinonga. Le mea tonu ana tupu mai. Pe ia le tātou tuswhai taure nei tai au. Le asi mea te tau na tātou whaia ina ia whaasau mai tātou mai nei mea ulo tutupu mai. Pe a tātou mafo whaua tātou ia. Le asi mea e au na tātou whaia. Pe i whoringa mai e toe atu tusa lavan mal fasili tonu lea na fasili ai le leo le whalpuipui Filipi le apostolo Paulo. Na whaaleo le perfecto Jeremia o le na whape mai na inu enu eselo na waina o le mea lea ua vale ainu. Le tātou tuswhai tau ma le whaawinganga i whanungo fion tātou manamlama ai. O le na inu enu eselo na waina o le mea lea ua vale ainu. Wa whamau nia e lea i le tala whaasolopito e sao Jeremia. Wa whape mai le fiong pa ia lea tua o lea o mai yaso e li liu e se ai tangata mai le upumoni ma tali tonu i le pepelo. Ya, wani o tātou, whate ia i tātou, o mea ia na waro ia. O lea iai yaso e li liu e tangata mai le upumoni. Ai a ngai atu e tali tonu le pepelo, o le wai e tonu wa tātou. Wa tali tonu tangata i pepelo. Au whainga ia lea tua, o wha tali tonu tangata i pepelo, ia mawhai ai o na whaasalaina i lātou. Wa wan lewa na la lafi i tua. Lea wa ta vai nei, o le fia pepelo lava o lea, minsta, sau pepelo o lea tunu. E langa le whai mai lea fionga pa ia lea tua, e ai aso. E tali tonu ai tangata i upu pepelo. Ai li liu ese ma le upu moni a le atua. Lewa tatu i ai tonu lava. Au le winga le tamu whainga lo whamataraina. O nā pepelo, wa tali tonu ai tangata, au a vea ma mafuanga, e ma whai ai na whaasala nei tangata le ami o tonu. A le wā ngai tātou.
Ua tātou anga I ave whaasala tangata pepelo. Ua tali tonu ai tangata pepelo. Le winga le nā whanātula e mawhai o na maua le tele o tātou tustusinga whaono po nei e winga ia Yesu Kiriso. A tātou tala noa ia Yesu ma mafu totoa ia Yesu. Tātou te loa tonu on mele o tupu. Ua whawhitia le whanau mai o le tau pou, o le toe tū whaletina o Kiriso, ua wholofoleina o se tala whatu. Me ia lo o tupu te minei, ua le tali tonu tangata. Wa tari tonu tangata I tangata pepelo. E ese le manei au whaminganga le tua msoswani tau mai e tātou. O mea ia na whaia. Ia mawhai ai o na whaasala ina I lātou. Lātou te whai mai o ke riso o se tangata le lei. Ai le o ia o le atua. Ai o loo I loa pēr le lalangi le ke rismasi o se whaatusa o le soifua mai whaavavenga o le whaola. Po le lava le mea e whai mai ai le lalolangi na fio mai Yesu e au mai le whaarutanga ma le aia toia fio mai. Ia o mawhauwhaunga ia le nei tai au ta mahama tina mātua. Alofa ngia le tua ia whapenana whaamalam lama ina I tātou umalava ia tātou malam lama atiri e fsoswani ilu I tau ma mea umalava lo tātou whea ngai ai I nei Krismasi. Ia, manuia Krismasi I tu e whia laulangi o lo whamanatuina nei aso. Ta māmtina, ia manuia tau waso. Papea whi uso mutu whawhine e whia tātou te whitu whahai I lana whionga paia whawhtai nuu mo le wanoa. Malo, whaftai lau whionga le tapa whasina tole a foa, mo le malu tai hao nei tai hao. Iei ne ia maua pea lo malosi, maua le malamalama mai le atua o le poto, ia wale whaawawina o le porkalame o le malu tai hao. Tai fo I le li I lana upu, e sangati mai mai ai pea tātou, alo ese mai le pepelo, alo ese mai le talitonu ma whaalongolongo I tala pepelo wai ulava na e talitonu mai muri ai. Vi inga leo le atua e salani ai lana fionga pa ia whanga solo pea tātou porkalame.
Luas fulu Maleifua minute ua te ai nei le itu lai valu I sini au se tālia. Vivi inga le kirisimasi pe o na tātou iai pēa le mai tau o le kirisimasi. Tā pena ina le kalesia katoliko mai tau fusi pe o no tau sila sila. Ma mai moa mai ai le nei tai au fōu. To le fōa. Ia a o anga tu pēa ia le tātou sā. To e lima lava aso o totoe ia o na tātou ulufale lea. Tātou wha mawai atu le nei tau sanga luafe luas o mai wha ai tātou ulufare atu. I le luafe luas fulu male lima ai tau sanga fōu. Pe a pole alofa le atu ai momoli atu I ailo tau soifua le mamano si tātou watunu a mai se fōu iso tātou wola to le fōa. Ai le I tātou wha mawai atu la I le luafe luas o mai wha to le fōa. E ia se o mta o pule au te nofo maa au te mana o e tala mai ai lau tō wha. I le whanotanga lea le palemene lea whatua o mātou nei. Ia lea sa mai ai ia le tōwhinga o sui au le malo to le fōa. Lea au te wawa ai atu ai. Ia o lo o tu mai ai ia le whionga fōi tama ainga i atupua. Ia whapea fōi ia le sisunga I le mali e toa. Ia whapea fōi ma le la ulu to le fōa. Ia ona o nofo lea o au telefoa o ulava ia manatu. Ia au te mana tala mai ai lo tō whapo le aso fina ngalo. Ia whapena fo I le te tala mai fo I o le tō whale mamalo le atonu o neimta upo. Ona o nofo ale o au ia mo mawhauwhau. O whapea o mawhauwhauga. O le ia o tātou tua a sa whaia le whaavae to le afoa le tātou te muli muli ta iai. Mo I le nei. Ese le tō wha alofa. Tō wha alofa ia male tō wha fo I lea wha soa le lei. Le pule le lei. Sa whai ai ma tūsia ai le wha avai. E sa wawali ai le malo Samoa to le fōa. E ala lea I le vāwhe alo ai ia male awa whatawhata to le fōa. E masani ai ia tātou atunu o Samoa. Le mana ia la ia te o le whaavai. Lea na sauai a umaloa ia tama ainga ia na whaavai mai ia le ao le malo. O na tu umai loa le ilalo I le tailima tau sanga. Ai palo ta lava ia o ai lava I tonu o ai lava ia matai tono whaipule, e whaipule. O inai fili mai ai le ao le mālota le fōa e ala le whainga pālota. Ai tai lima tau sanga pālota. Ia te au la ia, ese le o sa tātou atunu. I le tūlanga lea wae pio te baba ai atu. E ui lava I le whaavai. Ai o le vāwhi aloa I lava ma le whaaloalo e mawalunga lea I tātou atunu. Ia iai fo I le tala I te tono to spaia. Le fai upo to spaia. Te le iloa la po febe I fai upo whaapea. E ave le whaaloalo I le tatau ai le whaaloalo. Ia o laua uia iloa I le whaaloalo le mamalu la tonu o Samoa. Pe e mawalunga lava la tau whaaloalo I tama ainga. To le fua. E le iai fo I le alo manatu. E ese le mana I o le whaaloalo lea. Ave pea le whaaloalo I tama ainga e fisusu ia I te tonu o le ao le malo, I le tofinga o le ao le malo. A o le mamalo le atonu. Ia mana ia la le whaasolo mai o la tau ia I lalo I le suia o le ato le po. Peila o le whatetainga ia o le ana saunoa le afionga I le taitai sili. Ina ua uma le si lima tau sanga o tupua. To e whai le si ana lima tau sanga to e malo fo I tupua. Wa uma ilo inala na sfun. Wa tilo loa la le fionga tai sili au avea o ia mapale bia. Po o fia se mea a tu e anga waa ai ia le fionga I atupua. O lea langa lena sau noa ia le tai lunga tato pokalami. Ia whapea la ave e sui au. Whapea fo ele ona ia. Ele maana ia. Ele lea mea o le sui au. O le ao to e sau lalo to e sui au. Ia ai maana ia lava. Ia te au la ia maana ia le fina ngalo lea. Nofo mamalu pea ia ma whaatali. A tonu fo e uma whaasolunga o tama ainga. Nea wale ana tonu lama tama ainga.
Le ai lo no fo ia le no fo o le ainga sa mataafa. Ia mataafa. Ia ai no fo mamalu pe ia. Se ito yo o mai le whaasolonga. Uai o te taritonu o le fina ngalo umale o le mamalo le atunu. Whaasolo pea tama a inga le tofi. Ia alea u le tofi o le ao le malo. Ia ulo ua una ia taritonunga ili fina ngalo le mamalo le atunu. Ulo ua ufo ina ia langona to le foa. Wai lea la wo ke i whaate ia. Wa au mai ia le fionga le suafa o le fionga ia tupua. Sauai ma le suafa o le sunga ia mali etoa. Ia mai ai ma le suafa o la uru. O lea lau te whaate ia. O lau te whaapea la ua uia langona. E whaatari pea ia tupua. Ia whaapea fo ia le sunga le mali etoa. Se i uma le tama ainga lea wa le toi paule ala na ia fo ia 5 tausanga. Ia na uma fo ile e tu samaanga o le whaavai to le foa. Ai pe iei lo o manatu. E tatau o le si la tama ainga e tau o na filifili mai iei ia se hao le malo. O le sunga ia mali etoa. A walanga le fatua umatu ia tupua. A uma fo ile sunga ia mali etoa. Wai o le lava ile se tato mataafa. Ia ona toyo o fo ila ia lea ile fionga fo ia tupua. Fa solo ia lea fa apea tama ainga ia tai lima, fa popole si lima. Ia o lo wa una ia langona to le fo. A o lea mo vai atune. No fo le mo fa apea la ma fo fa. O ha ea ngei mea fai ngei fai ngā mano. O lea sa la tau fola ina. E o mai lo i totonu tu uoti le ao le malo. O fea la u fai ia. O le ale mea wale fai ai, le hao watula i mai. Pe a wha pe moni wha maoni a la tau folanga i na whai. Le te mea, kala pipelo. E whai longa tangata to le foa. O te iloa ele o le hao lea na mana o tu woti. Na mana o i a tupua wa tupua lea sa lango lango malo si le lato. Le lato ko singa pipelo lea nga whai ele malo le atu no uto le foa. A wale o ngatusa. Ma le wha vai o lato mana. Lea la wale tu uoti ia le fionga i le hao manu le fionga tu ia ana, tu mane i whano. A o lea mo ke ilo kikiro aku, ua au mai le suafao o tupua. Au mai ai ma le suafao mali etoa, to le foa, ke le ku baba inga mka upu lea. Nga o mea pepelo, mea ia whaani mai le whai ngā malo. Le ale mea wa mai ai le lua lea. A mea le wha solo le iai to le foa. Ia le tau te iloa, ma lusi la fia o mamano le tunu. A whai ai maa ia le fionga ia tu ma le li whano. O le taimi leo le sunga ia mali etoa to le foa. A uma le fionga ia mali le sunga ia mali etoa. Sa so o mai ma le fionga ia tupua. Ia so ua mga ia manatu ia kakala mai lau ko whae lei oi ke leo upu. Ia whaapea fo ito whae le mmano le tunu. Fina ngano le mmano le tunu to le foa. Whaaftai enu. O te tonu e mo peana o a maruru fo i ma maru le tunu e tu sa fo i malau fesiti tamam tina i a whainga se fina ngalo se maaliela o se tamari i a me se fo i a ainga enu o le file mua Samoa o mana whatulanga le tato whaavai maaliela e tato muli tai pea i le whaavai na whai e tato mātua le whaavai lea na fai dunga whaavai le tua me uma. Le la lewa e tanu na tonu i matapu ia, te rewhi e tata noa le matapu lea e nu, o le mea sili na tā ua i le matapu lewa e tana noa ai, ia mana malama si o tatu atunu. I le winga o le whaavai e nu, o nā a tato savavani le whaavai, e lea ia se mea e koe ngā se, ma to ia whaina e se whina ngalo sesi. Wa uma o na whaatulanga le tātou atunu. Wa uma foi o na tofi le tātou atunu. Maaliela. O lea e malamalama tangata e lato te loa le winga o le tōwhinga o le atunu. Le ala whani nai le mwhaina o tautala e whaari tau manatu le tūlanga le ainu. Ona o tōwhinga ia wa uma na whai. Lea na tofi mai ai e tōwhinga ia na whai e tamainga ia tō lua. Le sunga ta pau fasina ia mare toa ia male fionga ia tupua tam sese
mea ole. La ua la ia ina ua whai te whaavai o le atunu. O nei tupu o le atunu. Nā ua ia leana iai i te tonu o le vaenga lea. A mae aloa ia whina leo la ua. Le ua avea la ua mahau vai ngai tō rua la ua. A le fitua whaavai le atunu. Na whai leo le ia inga nā. E au so whaatasi. E au mare toa to e au matupua. A mai aloa ia oio la ua mua wala wele tua. Ia, ona whauau lore e resi le au le ran sau e tātou. Ia tu ua le malo e le a whionga ta mainga ia tupua. Ia na whauau mai lone le tapau whasinga ia mare toa ia le tau avinga le tofi lea o le au o le malo. Ia po le au malu le malo pe on tātou masani iai. Ina tātou sau ai ala ia lea. Sa le ai se manatu to tele o tangata. O lai ere whaavai o mene ai nu. Sa manatu a tangata. A uma ia mare toa. Into so whai leo tupua. Wairanga ere dua tele tātou. Tua tātou malama ina wa tu ua le malo le whiunga le. Tapa whasinga po le sunga whai a mare toa. Le ala pitoa malama i lo tātou i le wha malama ina o le vai liu lea i le whaavai. O le whaavai la le tautala mai le whaavai. A uma loa ia whina le ia tupu i le tunu po ta mai i le tātou tunu. Ia na fo i lole i lalo i le mea sa i le whaavai le whaapea. So sesi anga waa ainu. O le whaavai le na. Ia, e la ngona e le loto whina le tātou nau e whaawau o tupu le tunu. I pe o mata awha, ia pe o tumili whano, ia pe te pe o tupua, ia te pe o maretua. Sa nau ngana iai. O le mea nā whina le saia mawhawhau me tangata. A le whaavai, e le whamamama so e le whionga te te sili. E anga wa aso se si ainu. O le winga nā o whamtalanga i le whaavai na whawina. E le whawina mō lātou, mō na o lātou. Na whai mō tangata o mainu. E le e whapea me le whaavai pēa. E maualo sua whamatai i mawhai ne anga waa. A vea maa o le malo. Ia, ale mea nea, e tātou tine i lua i le loto, le poto, le tua, bao le tua le tuna le whaavai. E le o whailonga langu la whaavai ai nu. E le o whaapea mai whaavai se longa o ai, mahai, ne ai. Ai anga waa loa vea oi mamatai. Ia, o le anwhina ngalo le tua a whaapea o oe e le o se tamainga. Ana tau tala mai whaavai, e ki anga waa. Lea na wo tonu antu nanga lea. Lea lau mafuina manu awhina ngalo le tunu. O le mea lewa tupu nei, o Samoa mon tofi, o ainga ma latou tama, o tama ma ainga. O i e whai ere whautu tanga lo loto o tu la whale, ma le tō whama mao ta mari. E mo ina mana o tātou umalawa, a le tau tala ma le whawai, o ainga ma tama, o tama ma ainga. Te waina o eni uri te leo ni tāpu. E tupu ar tamari i lona nu. E tamainga o e tono lo ainga. E tamainga o e tono lo nu. E tamainga o e tono lo tu malo. O le tūlanga na i Samoa Maleifua ai o na lewe vesi tātou atunu. E le sau fua lesi fia kupu fua kongo le ku malo o lesi. Po le nu o lesi. Po le ainga o lesi. E tau si alo mamatu. I le tūlanga leo ainga matama o tama mainga. O tō whinga i le tātou atunu. Pe a poto le tātou atunu. Ia a poto le tātou atunu. Ia i lama le la whina tamainga. E ngā kai e kongolonga ainga. E ia tamainga e ngā kai e kongolonga ngu. E ko kongolonga i kumaro. I to tonu la le atunu. Newa iei nei tamaina e tō wha. So se whainga mano a le atu lai mai. E wha o ngā i le mawhau wha. E ui an tau tala mai wha vai. O le se wanga waa. Ngō matai. Lewa i ere whaavai. Wai rei doa tātou me tup. Wai e ei la bai te me tu lai minta mainga e re rei o lato me whai. Ui ala kako woke ia. Ala wai e re fua nā te mi i ta ita i o le maro nā te mi i le ai. Mai pai si atu le alofa e whina le whai matato wau. O tau to whinga ia e whai e nunga whao ngai na mawhawhau i tiro le whaavai o a inga matama. E re mata ngō whiene me o sau se tama whinale. Ia ai, o lau i e tama whaasino ai te whaavai. E sau whainga rea tunu. Ia a sau whaila se tama whinale e le o lavanga pe foe i whaaturanganga lea. Ia e re mata ngō whiene sau whainga. O le mena lea, ua whetau i le leide whaavai,
tu le malo o lato te fuafuaina. Ia le ala ua tupu mai nei whalaulawe. Ia ua fuafua atu tato malo i le teimi nei. Pe ua matana le tala whiangai. O lea ua whaapor kiki ainu i le tūlanga lea. Pe ua o mai nei le tūlanga whina le. Sa ma nei ala wana sosolo mai ai. Ana ua o mai le teimi nei. Ia. O ke whai keke ainu. Whina le o te whaaloalo i le. So se tangata lava. Ia e maua le whaaloalo. Ia e whaaloalo. Pe foi oe la tangata. A whapela o i se fufuanga whina le tūlanga wai e nei. Ia o tātou ilo umalawa. O le whainga lava ia a le whainga māloa fia me, ma le lātou ka peneta. Ia ma le lātou vaenga. A whapea o lātou whainga ia ia. Lea o tātou wa ai me leo tupu rea tunu. Nā o mea hewe vesi e rea tunu. E o ti tonu whina le muto mai kongo le whainga māloa lea. Le eise tātou wa lele. Ka ofi le wa lele. O mai tonu whai le ma le wa lele. Ai le mo mia. O mai tonu sui le mea. O mai tonu pepelo le tunu o le apa u le mea. A ua kaunga kāso i whonga. Ia na ua o e ta maina. Le wana o e le lato mai. O le mene na whatulanga mai le HRPP. I le teuteunga. A mai anoses. I o na manatu nona i le HRPP. Ia o le a uma lea lava le se furu tausanga. Tai 5 tausanga mwhirifiri. Ia se furu tausanga. Tu lewa nua e lista maina. A uma foi le na se furu tausanga na tamaina. Ia pua ku disi kama le fui e fatatali ia. Ia o mana ia inga le. O tama ia tofa e kongeki mai a Samoa. Ia to mo mia si tangata. O le vanga la ia e le ngaka kongeki e Samoa. A le mana ia o le mamalu si o tato tunu i mai no tūlanga wha lupu le paina. O le ana wo mene te mine pena e finale na e saunoa e nu. Ia, o te te mwhaina whaali sa o manatu le tūlanga. E tā aua mai te hau ia ta mahali i ma tupulanga le tau tala mali whaavai. O ses. E le o tau tala mali whaavai na o ta maainga ia. Mo so sesi lava. O ai ana le suawhai tu tonu. E tali tonu nā mahalo le nā teimi. E anga waa mo le taita inga o le tātou mahalo e ala le tofinga o le ao le mahalo. Ia, ananga le whaavai le nā. Ia tātou la ia. O tātou wawai i le tātou mahalo le inei. I le o manuia. E o lato whai unga e le o manuia. O whai unga e whai e lato e vivesi e le tunu. O le aini whai unga, a mai mwhawhin whai unga ni whai unga vivesi e le tunu. E pauana me umanu ta upule ainu o le ave esio nei whai ngā maru. Ia, tata wo o le mele ua e sau noa mai le whionga ia tupua. Ia, o tupua ainu o lo tama. E se tama fwoi o pēna whai atu whalima na tō whātupua nei ni moto Samoa vi inga le tua. Te leo temi sa whia mai e tupua ma latu vahenga vinga tau le SNTP. O nei lewa moto Samoa sa ro nofo ai. Sa au na nei tupo le atunu. Ia o te lawan ma mawtanga ma whina le ma tupua. Ai tu sai lan mano pesiri. Whina le ai. Ona le tūlanga o lea watu au mai e le whina le le vahenga whai le whas. Koe tu mai le tu ina tonu. O mea whapenei ainu, au nea tātou papole. O tangata whau leanga. Ma tangata lātou te whau, e koe kau ai a lātou i lātou whau. O ai lava e whau i le ta lepe le whaavai o le tunu, lea fio i lea tua. E ma lepe i kai a o maningela o langi. Lea lau tātou wa ai nei i le kele o lau ma lepe le fiola, alai ma lepe. E whaata sina solo e lumo le atunu. Le tūlanga la whape o lato e mai ele whionga le whina atu i atua tupua tamase se tutonu. Ia e pune a lato ainu. Paua me ia tātou ta talo i le tua, ia $1. Ia ave ese le whainga malo lea, ia mai si se whainga malo. Peto e fo i me le HRPP, e whaatau taia le while e mu o Samoa. E le o while e mu o Samoa. E o foi nai to finga ia le sai ia nei le whionga foi an mamea. Ia o lea wa e sei ia mame atonu ai wa uma foi sfultau sanga po le ala ta te doa. Ia lo tu mai tonu sunga ia la ulu. Ia o mea ia ainu e le o ai le tau talanga telefona e pule al malo nanga le sal whaavai. E o lai so manatu e whaaria o te whaaloalo i tupole atunu. E mtua sa lava ia telefon tau talai.
A o se manatu whina le, tatou vō le whaavai. O lato suinga i e whai, e pa ua i a lato e nu. E pa ua i a fia mehe, ma le lato ka peneta. Ia pia le tala le tatou whamatara nei. O lato wina le ipu. O le mea wei nei. Na tā pena i le tua nei tangata. Ia tali tonu tangata i le ato pepelo. Ia mawhai ana whaasaraina nei tangata i nu. Lau nā tali tonunga tu noa le whaafonga le mamalu le tunu. O ni e se fina ngalo. Lia e le whaingo fie le mta upu. Ai tatou. Ta talo i le tua. A e se whainga malo lea. O le tali nau whawhita auli nei. O le tūlanga o tofinga nei. Nanga le tau tala mo le whaavai. So sesi. E leo whaapea mai whaavai whaasanto e mai tupu e tonu. E leo whaapea mai whaavai whaasana latu hai te tonu. Le hai o le matala umar whai te toa. Nanga e le whainonga langu le whaavai a Samoa. O le whaavai a Samoa e whaavai le tua. E tāua umatangata la iti o le tangata mātua po le ato whinga te iei. E tāua umatatou tonu le whaavai. Le ala whina e mawhai ana whai tātou atunu. Ma mai nei tangata me su tātou nei Australia. E tau tala ma le whaavai e iei a iato le fua e whamatala i mea nei a wāre si le fia le atunu. Ia e whiwara e mai whata ma le whaavai. Le tau tala ma le whaavai. O le whaavai e lava tātou te savavadi ei. Le waka lepe tangata nei le whaavai le atunu. Ai o mai e to tonu. I whaupunga i na mai e tonu. E soli whaavai e soli tu lafono le winga na ka lepe. Au ai na whai whaupunga na tātou whamsina siti. E whai mai e soli whaavai, soli tu lafono, whamawina e o mari whaavavau. O le ala wale teimi te oti ai, e mau wale unga lea, e soli whaavai, soli tu lafono. Le ewu tātou wola ai nei, le ala wasau e mene. Ia, o le whai unga lawa whai le whina le, tātou mari lie. Langa o le whaupunga lai sautonu, e pule an malo. Mela nā tātou loa se malo e le anga, e pe pelo. A vese, mai se malo le leie mei sa wale le whaavai. Ia, o le tali atu nai ni uro mta upu ma le whāro al tere. Whāmaru lua atu Samoa ma le atunu. Te lofa i tupu mai o le atunu. Le mawhai na o e se pamatalanga ma le whaaralawa inu. Malo, whaafitai to le afoa mo le tali fo i whaafisili. Ia, le fo i ai fo i finangalo Dorin Misa ma le finangalo o mulianga pa yutu to finga so. To le foa, o lo ua ui alangona. O le meta upu e te tau o na te tala i e to whaale malo le atunu. E mo i fo ia o la tau o la e tū la i mai whai ngā malo. Ai le ngā o la kou se malo to le afoa. Ia te au la ia pe a o baba ai a la tau whato sina na whai. Ia mau te tū la i mai loa. Ia tū oti le ao le malo. O le mea lewa iai mo pei se mea ula. A uma lea lima, saulesi, ia to le afoa. Aia te au ia, le ale mea ua le whaatino ai upu ia. Le ale mea ua le wha mau ai upu ia. Pei ona saunoa ia i lato whaato sina na alu. Kala pelo. Ma alosi whailonga tangata, whailonga lang. O te wa ai atu whainga malo le ato le fua, na o latou lava a inga. Na o latou lava a inga lea ave ia i lato wha mua mua. Mea fo i la lea e le te tau fo i ana malolo fo i ainga. E ainga o isi tama, le atu. E le pei la le mea le mo whaali atua ia moni lau finangalo ia te aua ia whaali pea lau o manatu. Le angai, o whapenato le fo, atu umisa mea lau loto na umawhauwhau ai pea, ma umawhauwhau ai pea, au maneia lava lau saunoanga, au lau wau fo ina ia manatu. E moni la tau tala mai whaavai, mo tangata uma. Ai ia tātou le hawa whaaloalo i ie maua nununga atu ia tātou to le fo ia lea wa tele na malini ave ia whaaloalo ale mea la le wa ai atu nei o le ale mea wa au mai lua ai tapa a inga ia i sport e tasi le ale mea wa au mai lua e ia te au lava ia lo wa ulangona a whai o se whai ngā malo le lei whasolo le lei le whasalonga le wa uma atu le tupua le wa iai ia tui ma le whano ia le ala uma fo i le lima tau sanga atu le ma le whango a toa i lona se fulu le ale mea i le aru sao ai loa i le sunga i ma le toa koe a makar koe sao le whasolonga to le foa ai o lo wa una langona a o le sui au e tatau lana wha solo ia i nale mamalo le atu no ia ko le foa se ai ngo fo ia se bea ile ka nga ngo fo ai ki fa longo ku ape ke la ke ngo fo lungo ngi va o fefe manki ngi fa ngum me fa pena a fa ia le tu langa na le te so so to inu o le fainga malo
I lano le whaavae lei ai. Pea o lātou lea e whaia le melea. Ia, mataunia nā ina umai ia finale ia le sunga ia Maleifua. Ia ona toi tātia tulo le palimene, le lana iai ia le suinga le na iei nei. Tusana le manatu le vaanga lea e tu oti le ao le malo. Ia mataulia me iwa te tonu le whaavae, e mo mia lava le pālota umai o le atunu. Ia, e mise fo ia le lua vai tolu le su e le vaanga lea. O mea whapene nu, so se tangata e whau. Mataunia noa sa i temina i eitu pua ma Maleifua, sa le eia sesi o tātou o tō tele hele ma lama tere le whaavai wai le iaro si uru sesi. Ina watu lai mani melea sa mae aloa. Tu lai mani leo o tō pua avea maa o le tātou malu. Ina uma ia Maleifua. Tu lai mani leo tō pua la lea tam sesi. Efi, tu pua lea efi. Le mea le whina whamatalanga, e leo se mea na o la ua Maleifua. Maleila. Momo tangata umma. Nela e le koe ngā mio lea le peta ua mai le vanga i le fast. Pe fōringa mai a kā mau o se mea sisi. Se mea la anga i e whapene. Le ai, le tautala ma le whaavai o tangata umma. Maleila. O le mena i a maua. O le atua le whaavai e Samoa. E tusa na wampe te le tama inga inu, na e tautala ma le whaavai, a e lo sofa matai, wahanga waa. Mai nei me ia e finale le loto ale poto le tua, wa whaavai sa moe le tua, e le whailonga langu na le tofinga lea. Maleila. E anga waa so sesi lava, e anga waa le tofia le hao le malo, le ana nai Maleifua ai, no manatu, e le o le leile malo le nei, le wa whaafia ngai le malo le tunu. Le ana wa mai mafolfolanga e tuoti. E fōringa mai finale iai, o le tau a mai lunga, e le mawhaina whi whapena, tātou wope le malo, o se malo le lei, malo a mi tonu, nātou te whaia me fi le mua e le tunu. Maleila. A whaino ratu langa na e tu oti, nongo inga pe fōringa mai ainu, o le wa whau tangata nina o lātou. E le ai ainu, o le whaamai le tau tala mai mō tangata umma, e anga waa, pe afa pe so sofa matai. Ia tia una ia. Ngani ta maunga I so manatu. Wai nei loa hala vai mo le luma nai. E iai tangata walava lona o ana mea na whaia Samoa. E o nganga waa io ia e a vea mahao le mano. E tele tangata ainu e te lele au ngai le atunu. Ioi. Pe whaina le whionga te te sile Dr. Tulepa. Lua sumatolu o pale mia ua avea o ia matai tai. Tai tai longa o Samoa. E te rei loa e isi tai tai. Ale tai tai lea tātou vai teimi. E le ese tai tai ta te whatusto saina ia Dr. Tulepa. Le winga nā re whaavai e tatala. Ai nofo nei lai ma whau I whau tangata nei. O leo whau a mau lātou. E ona sa oe le lo saunoanga. O le hana mena ato e si ima i le whionga le tamaina ia tupuota msese. Efi, tu I do tonu. Maleila. Aisea, e pole ala tu. O I e tau mai e whai ngā malo leanga. Le wa whaina fosto ina le ama se mato ina na whai. Ona o lato whauwhaunga I lato campaign I e whai. Le nā le una lato whai ere campaign na pepelo ai le whionga le ia ina tupua efi. Na lato pepelo whai mai amato mai lotu woti. Le ala la saungi le si pāloka. Le fowoko e oko e pepelo koe ina. Toi mai whai toi tūro tonu. O le whakaungu inga lava o lako kuinga ngaunga. Ma me mana na o ai. A tata wori whaavai. Ya, o ia. Ya, ama mese fa se ko fa se ko ki pepelo, fa nga fola mo fa foi nga mea o sa o fa vai ia. O lea wa kala fe nga na kem. Ya, o lea o fot ia le fot a vita le fionga ia mta afa. E do sa ia mta afa. I le tu langa le nei. O lea lava le palota fa il palimene. O le mena mai. Ya, apa pe fo nei ia mta afa o Maleifua. O tupua, lani nei tu mli fan. E fofu lava po ai a ver fato tuanga le tato parliament. Ia o lesi me tilo e fuina le pe ava pe a ver fam sidonga. Ia le pa ia di nei tamai nga yam tafa e da malo. Le wa pale tu mli fan. Asa sui tofia. I pale ia Maleifua. O mafuina pale le fuina le tupua. Ia e tangata ia fani mafau. E loa fai fituna inga. Ia whiaro whani le tunu. Mamana ia le aro si o tato tunu.
Le la to mai le vanga le ia sto ina to pua to tonu. Ona ia la to fau. Na ma foi na to fanga le si paloka. Fa se e to ina. A le foi ko si i to ina. E mai foi ko fa se e ne fa mo. A ora vai to tonu fanga bia. Na maram wa mene e aver tu la fono ai no. Mata na sem ta pu aver tu la fono. Aver tu la fono. E wan ma lo le nei. E ta tau ona mo nia le malo le nei, malo fia me la to fanga malo wa ova le pio ma wala fala tu me tonu ana on le ta pena ta to pokala me moto sa movi ingo le tua e ta te o la tu langa le I le me lo tu pu merta tu le la wa mai fanga malo le sunga la uli ma la to fanga malo me sulta to pokala me on to tala me nei la fat o mai se tato whamasino o Australia, a mai alia, ma to yatu I Samoa, tato te whamasino I Samoa, wa over to pio. Over to pelo, o whalo to leanga ina lea tunu, a wai ave mamea, e ave mamata upu whapenea, pina lea ainu, pia tu langa na le te tala noa toi ma le whalo lava, ia, on sai, e manea lo mta upu, e le mawhaina utali ina lo mta upu, ainu, ena no whapea tu, tato sava valid whawai. Ya, peo le tala atu na ma le whara maro lua tu fo I maro le tunu. Ia, o tau wha maina la wan matau poin ma le whara lava. Malo whaftai fo ia murianga pai utu to finga su. Ia, e tatau na tuu la ulu, ai tuu ane iai, ia le tangaloa pita, o le papa I le to finga o le suyao. Ia, mana ia fo I le fina ngalo, o mulianga pai utu tofinga o te whaaruaina lo finangalo mulianga pai utu tofinga. Whapea fo I torin misa, ma lo lava ainu u le taulangalanga, ia mea le lei ai ona nofo sila fia, e maise o le manino o tātou tangata I mea o lo tātou nofo ilo ai ia Samoa, e le o au maia le suafa o stoi ina o le maamea rapati, e le aise suafa la unu sa iai I tangata sa iai suyao sa o le lava ia e lea ua whaatele ina fo I le finangalo o morianga pai utu tofinga ia lea ua whaanuaina ia whaatoluina mai fo I dorin misa ia mo le tātou whaasoa I le nei tae au ia ai te tatonu ia o le ni inga lea o le atua e se I momoli atua I fo ia lo whaanga o le tātou autostusi, ma le tātou polkalame I Amerika, Hawaii, Alaska, whapea fo I Amerika Samoa, mo le lātou Krisimasi le nei tai au. Enu, ane I saul pese a te fia talia te lawa e finale le la whaatu me tō senga nei ai. Ia, pia mele o te fefe I whamatala, mele a enu. E tupu o tamari I lono nuu ai nuu. Na pauane mea ia mana malama tātou o le au ngā o tangata. Le au ngā le na ia na whiriwhiri ia mā mea whai mā sui au. Ia I le tūlanga tautua mai fo I le neta mari. I le tōno o whai an mā ro. Tai tai fo I le sifuitu. E na whapaleina la vai le HPP. Ono lea tautala ngā ruenga. O iai le sao mga ruenga whina lea a nefo I tamari. Lea whai lau whiriwhiri e lātou. Ia o se atu foi nele ia la uru. Ia o tele ilo tele la uru mal farolar. Tele ilo tele si tamari idea. Ia la la wei manatu to senga whapea mai o whino tangaloa. Ono ia o le papa. Ia tia ua ia whenale inu mo le mtaupu lea. Ia o le wala tonu leo te musuai. Ona o lela pela fōringa mai la se le whainga mea. Tanu mai ar whainga maro lea. O le kiu ar mene, o le wawena me eset whainga malo lea. O lea lea whawhia I nai ar whainga malo lea, ne mamalo lea tunu. Lea la wo o nei tūlanga lea, ia lea la ua whinau mai fo isi. Ono tūlanga wa lefan tau tua fo ia tangaloa ia. Tangaloa lea a pika, o lefan na tau tua mai fo ne tamari. Mo longa fo nganga venga, sa tai tai fo I tono lato vanga whai, sa I tono fo le malo. Pena lau tilo whapena lea tunu. Ia wa pele fo ringa mai. Enu whawhi ainga. Tātia ia la tama. Whawhi ia ainga. Le lave nan mataupu lea.
pe vila le mtaafa ia fa fesi ainga san balasi fa fene ya fe mafia tangata le ainga la fa tali isio la tu fuitama le na wa fa ile fa ngamalo le se me fia inga ele tunu ai le sabali pe la fa vai e fa itete ia pe la le wa matana nga pe la mai mana tu finale e mafua me la vai nu o le fa ngamalo le me la le tate e tune ia o te ino foi tu langa mamalu ma tu langa fa lupuina o le lau. Ia, ta ilo ia am ko te le anu mawulunga foi o lau enu. I tu langa voi fa pe mai fina le pa wala se senga o ngadwen. Ngadwen. Ai ta to voi mo papa ma tupu mena e mawulunga o matangata. E tu sa uma pe no fe atu te tupu o i loi tu maro. Ai au malo meia o ngadwenga le fu ai. Le tangata na te ngadwenga mo le tunu e tau fa pale ina i tofi. Ma dia. Le na mai le fa nga malo pi o le le na wa matana se le ko fingo me le na wa tilo ala to mo lato o le tu tilo le mamalo le tunu e o nga va e le ngata lato tau tu o Samoa e fu ai le lato fu au mai nei lato fu la vai ala to lato ia le wa matana langa fina ngaro le tunu e le ma fa no fa ia te seto vesema e fa no fa ia te e sao e le fa no fa ia te sao le me le mala o le fa vai muri ai a le le fa nga malo e le lei fu le alo le tato malo ian mene nei o le whainga malo le nei o le whainga malo sili le ona pi o laro makala le to tono sa mo temi nei whai o le pe pelo la to minska ma mea lo tupu mai temi nei afto mai lu ito le fo lu i mai to le fo famsnonga mai i tato finau ma o fa mal mai lu mal famsnonga e le ko pe pelo mal ko pi o mal fa la vai no ma lo fa title e fo ma na ia yo lo saunoanga na o nganuenga o nganuenga lava ia male ao ngā i te tono le atunu. Tauai ona whaapaleina i pale o le atunu uto le foa. Ia o lea fo isa o whaalongo le asasa, saunoa fo i whaapea, ia lea fionga i le taitai sili, ia ma ta uai fo i le tele o le ao ngā o i whalengo to ina. O Tangaloa Pita, le tele lo na ao ngā, ia aeui lea. Ia isa o ai lea fionga ia tapau whaasina ia to le foa. E pule lava le whainga malo lea iai nei. O le pule la tātou. O le whai mai whale manu. O la ulua le mga ngofa i New Zealand. Le eise kau kua mo Samoa. Longo winga ai loe whale ia la ulu. La ulua le mga ngofa i New Zealand. Le eise kau kua mo Samoa. To le afoa. O le tofinga la ulu leva nga kalangoa ai le kakou ai nga last year. Ia le ia ai le kula me ko ainga ia ai ele la se me o ia le la wa mawatu ia fale ia lono winga ia ele ainga ia stoi ina la le o Tangaloa Pita le fainga malo le ia nei ia fua ile le amana ia ina male mana tua ina le fainga malo le tau tua le tunu o stoi ina o Tangaloa Pita ia e wile mataria o Tangaloa Pita nga iai kanga loa le aso nga whaiere wha unga rwainga ni raro le whari sa anu e siko inga arko inga la e kai i a mako tautua lea na ngai loa ai o lea a fia ia tuia tua tupua a fia foi malto ina ne sa a fia mai raro le whari o lea na leo te wawa ai tulanga whapor kiki leo wai nei le melana ai no te fai tete lava pa wana me mo tato file mu o le ave esa le fainga malo ana mai le fainga malo e lo tofi tato atunu ia mo le le tato atunu e fa malo lo tu fo e si uso na ia o fale ia onu sa ia oni tato popole fu la so fu le tu e so swani mai ana tato manatu dava langa le tato tano fatasi matamama tina tato pokalame ma fa lava e nu ia ma lo fa aftai to le fo fa aftai fo I fale mo lo fina ngalo te tonu le fa tau ia le mama lo le tunu ia mo le silafia o nei le la va se gol me le ma me ta o suafa matai a fai te suafa se matai ai le tatau ona e suafa ai ele mi lava ai pelo mata pe le tatau na e suafa ai pe le tatau fo I pe ele o sa o le fainga o suafa ele mi lava ai pelo mata le anga o mea sina le a inga ta itasi matata watunu
E whapea fo I la tō whinga nei to tono o tātou atunu. A whai e le tatau, ia o la waunga ia kara aranga le wa usperu wheka mamano. Ia ai te tatono ala tātou o se vi inga lea e le tua. E mo moli atua ia lo whaanga, tātou uma lava mai Samoa, New Zealand, ma Australia, anga I Amerika, ina ia tātou woma pa anga mole la tau kirisimasi le nei tae ao liu mai, whaau au pēa tātou maftanga. Se fulu male lua minute, ua te ai nei le itu lai vai sini au se talia, o lo whaanga na ma whaamanuihanga mo Amerika, le malo tele o Amerika, ia me se fo isi o tātou uso I Amerika Samoa, whapea fo il mafuta mai Alaska, mafuta mai Hawaii o le mamaru le atunu o manuia lava le tau kirisimasi ne yaso, le a fo I ua mafuta mai le ata noa te sakraiten lunga le tātou wala ata, le anga whaaloalo e whaafeiloa I la wafionga le ata noa tel sakraiten, ma lo so I fua manuia, ia manuia lava le kirisimasi, ma lo fo I le tautua atunu o ata noa. Ia, ma lo whaakai le so I fua le leima le lange mai nei tae ao, ia lau sunga e nuu whapea ngā fo I le la wafionga to le fua, ia me se fo I le tāpua ingal magele o le tātou atunu ia I tamama tina mātua ia o tupu mai ia whapena ia whaletua matausi ia le sao ia ma le loa le tātou o tunu I so se tafo le lolangi ia I le nei fo I tae ao ia mātou te whamalo atu le kirisimasi ia ma le o tātou iei fo I le neiva I tau o le fia ia
ka tu tavsia ile lo fole tu ia pui malupea ia ao le tātou tunu ia o whanga solo fo ia nei a sofia fia e pe ona pamona tātou iai pa ule awa noa fo i lea e a fo i pe lo fo i maainga matulanga fo pena i o le mena e si leina vi ia le tua i ni fo i tae ao ma lo le soifua ai nu u le nei tae ao ma lo le soifua to le fo ia mi se fo i sunga ia Mike Machesa ia ma lo le soifua nei tae ao Tātou tau whai wha mālo le soifua manuia i lau fionga le ata noa te sā nei aso fō. Sa vidi atu la mai tai au le amatanga le tātou pokalame ina ia e mafuta mai tātou wewa i nei aso whai longa ina o aso whai ngā mea alofa. O aso whai ngā mea alofa ia wha manuina fo i tono nei atu nuu tātou au mawai ia ai lea wa tātou mafuta mai. A o lea wa tātou wheroa i vi ia ai le atua. O lea la wa o mātou le sia mta upu ata noa te sā ia a o lo mta upu lea mai o te talitonu foi. Ia o le mta upu muri foi lea mo le nei tai au. Sa o whaitau atu i lunga o penga te whailangi ata noa i le whaiunga a le whamasino sili lea o lo a tātou i Samoa. Lea o lo whaianga i le whaipule a le tumalo lea ia po le whaipule fo i mai a whenga. Lea la mo whai ia whaatasi fo ia ma le tasi fo i. Au te tari tonu fo i o a whenga uma pēa. O lea lai whaianga ia lana whai unga whaapea wa atui i le whai unga le whaamasinonga. Ata noa te sā. Ia lea whaapea le whaamatalanga o lea watu i nā atu i le speaker, i le fofonga whetalai. Lea atu i a le whaipule lea ia po ia tulou le swafa ia maulolo tāwita. Ia ata noa te sā. Ia e te le tautalanga ia fioanga i e lua. Ia tulou lea fioanga whenga, tulou fo i lea fioanga o lea waa. E le a whaina fio anga ia i lau tautalanga ata noa te sā. O lea e sulu whai ia a fio anga e lua i totono al whaamasinonga ina ia maua se file mu mo le lato a fio anga ata noa. Le winga o le sulu whai i totono al whaamasinonga o nā e puipuia ai ia neia fio anga mai ini whaalawe lave ono tutupu ata noa. Ai e ala lea i lunga le tūla fono. A o lo wau lava ia i loa ia i le mta upu a fio anga ia i lua. Ia o loo ia i lava ia fio anga ia i lua ia i le vāwhea lolo ai. Le soala upule ina o le lato mta upu. Peita i ane la ua ngā i le whaamasinonga. Ia ona o nā e au mai ia i le mea moni ma le whaamaoni. A toa ai ma le puipuinga le tūla fono ia i a fio anga uma ia i lua. O te le tautala la anga ia fio anga la wa fionga ata noa te sā. Whafonga anga le mano le atunu a mesfo ilo fionga ta pau whaasina to le afoa. Ai o te tautala i le whaamasino sili. Lea tātou te iloa uma whaaiunga lea whaamasino sili lea tu lai mai e whai ngā mālo lea. O se whaaiunga pio pio. A o lea foi wato tu lai mai whaamasino sili lea i ana whaaiunga i le vā lava ia o afio anga ia e lua ata noa. O lea laua ave lana whaasea whaapea e soli e a tui ia lea fionga i leni i whaipule lona winga ata noa. O loo tau mawhai lava le whaamasino sili i se mea e a whaina ai ia le HRPP. Se mea e a whaina ai le HRPP. O wa lea tau su e se lua vai tonu al va enga lea. E whai ai ia tu ina nau ia ma whaamalia i lato manao ata noa te sa. Ia ola ua una ia mata upu. Uon matua tūla i mai le whaamasino sili. I se tofinga le whetau i se whaiunga le whetau i mo tatou atunu. Na malia le i lau whaitau. I le mau fo i mai tuspa ia se tasi fo i o uso e lata mai. Whaapia. A pule ma le sa wale nuu. Ua mapo i tinga. Ia ai o na ngalo ai lea ia te o le stu e ngā pule. Fo i lea pe sa o loto ai le nuu. Ai a pule ma le sa wale. Ia ua mapo i tinga le nuu. Ata no? Ia, nā lo sa kai ai nuu.
ile waleva ia o moa o le vanga o pole kele me sa tupu ai no uide i fai unga ale fa msonga ya mise la vale e fionga ya sa tiu e fionga ya sa tiu wa o kula mi maka upungi wa vesi solo ai ele pungu o vesi solo ai yang fai amaka na ia ile fai unga le soli fa e me soli pula pung ia na me fai la mo si la pia le ia fo ia me fai ile amaka mai na ka se yo mai le so inga wo mai fo ni maka upule a fio anga ngi wo ia ai fo inga le ia le fio ia maulolo ma fo ma matai fo yo le e ka ko loa ole me nga le langa o pur mu ia e a fo i fa sa o loa le ma fa ma manu le fa i mo fa msingo o se fulu kausanga o lima se fulu kausanga ka duai nga pa na ole a fo o fa ma manu le fa i ia le wo ko e sa me mo fa fa msingo sigi le me we nga ko loa mai nga injustice le me o le ka mo fai e apo e o le malena ka mo fai e fai songa lang le ka mo fai songa lang ia wa fa inga i ko ke le ku kala le o ia vai le ulo po dale le apo i Samoa ngai po ia ale ko fa mau lo mo fai ia ngai e vai ase me fa pe kupu ho le fu e fai ia fa makalanga tangata mo fai fa pena ai le ia se me ku al mena le we ko fa no mo ku but I'm sad okay ile fa mo fa msingonga ko fa fo imana content of ko me fa pena e a fo e fo ringa e a fo e a lu ile fo fa mo fa ya tawande ka mo ka kama fo ka ko ngal ka ko fa ka le wai e te un meade o le ai fai le kala la uria ka ko ia no ka ko le ku malo mai o ngai te fai me ka ke manga o fa fai ele fa sa o ai fai me ti ore le ku le mai wa me manga le ku le mai ke mingi lo fionga ngu ia o sa nga e fai mo fia la ka ni me kilo o me mai le fio anga eu kupu mai e o mai el ke ni gas se am fa le ko ya o mga puna ia lo fioma ai ungi ke ni ai pa California se e Samoa le fioma ia ka po fa sina ia mo e foi le se ka ko mga ku fa mo tai lava e lo fioga le ata no te sa i mo le fa la te le no le mta opo ai sa o fa long a o le itali foi le fionga ta pa fasina sa o fa longo lava i le mana ia o le saunoanga a maulolo i le mata upule ina ua mai mai fa masinonga o fa pe le saunoanga ia o lai mai le tala mai fa masinonga po fe lava e o ia pe o i lunga pe o i autafa pe o i la lo po fe lava e o ia o lo ia lava le tali o nei bea uma ia le tali o nei bea uma ia ai le wo te i lo fa lo atu ia ai telefon ia se i sauno ia i lau sauno ia fa tai lava o te noa i le whingatale mta upu ai nu o le mta upu le ia whingofia ne mta upu sava bali le tulafono o umana fai le tulafono e sava bali ti ai e o lava i fai unga o mene o whamasino e sava bali uma le tulafono le ai a masesi lungo al tulafono o le melena iai le tatia mai ai a le tatou whainga malo i le whamsinonga lea whina lea mulinu whamsinonga lea whanua maswafa whamsinonga na lea neana batu ai le maualoa wanoa whaalua matauria whai a whamsinonga uma whai ia toi apili la ia lea umana apili toi mole seo wanoa tolu ai o wanoa lea na watatia ai le tulafono ia lea lawa tatou vaai ai ele esesenga i le mea na mafua ai ona iai le suiga le tulafono ona o le tele o aiga manai nuu o mafatia e mene o i uga o faamasinoga a tatanoa lea lawa tavaai neʻi
Lea na ua pe fōringa mai, wa toi fōi ale me lunga le me tuai lena fuafua mai fina le e umalo le whamsinonga i ia apili lo e lunga le i lunga. Ia na mai alo vanga na paua mea vanga mai tilo tino po sao le whatinonga o le awala na whai hai. Lea na ua uma na whai uma lava tu langa na. Ia a lea la ua haru lunga le whamsinonga maurunga. Lea la le sa wailona le me fōlea. Ia fina le ia o lea la ua mōlia i loa e fina le sātiu ia maulolo i tūlanga le atui le fina le unga lei nei le utoi apili ia fina le lunga i le vaenga maurunga lea ia taita ia o le mea tonu ana e tā wai sui al whainga maro lea tatano te sa. Wai lewa tā alo vaenga i e lunga i tūlanga whina leo vaenga i e lua whamsinonga maurunga. Wal vaenga lea, lea na fu e manino lava le mawhauwhau le tangata. Soi fua i vinga o menei. Lewa mera lea lea ngai le mea lea o le lua o whamsinonga le lua o whamsinonga. Lea na ua apa menei lunga le whamsino siri. Ia lea na lewa la bea i le vaenga lea. Langa le ia la tau le pawa. Ma le whaia la tau le whaiunga. Nea lawa tū lai mai nere whalawe le teimi nei. Ia o i re fuai e tātou le tāua o le pili rena whai i le whamsinonga e muri nuu. Ia tūto o tasi lewa le whamsinonga o whanua masuafa. Ia awaina i aira le mea la lewa tupu mai teimi nei. Ia lewa tupu mai. Nea lawa pe walua ia paua i wai teimi nei. Wale loa lopo wheme nei la savavadi ai. Pe savavadi ne mele whai mei o. Pe savavadi ne mele whai ia toi i. Wa luana ia matalia foi e ia tu tusa lava le presidente male afu male famsin sidi e ia tu tusa maurunga uma la ua al mela wa tupu nei le la pe fodinga mai wa saule pawa o le sivaenga le na wa tupu menei ni mele nei wa le loa tangata po e fa longo ai po fa longo i le famsinonga le pe fa longo le famsinonga le o le famsinonga le fa sol tu la fono ma famsinonga le fa lua maswafa. O lea rawa apa mai le si whamisinonga. Ia, Samoa, lea nai o tau ia le awala e umai ni mtapu nei. Wa umma na pasia pili e toru a whina le ainu ma atanoa, wa umma. Lea me le wato e mai nei tangata nei. Ai loa na vai whitau i mo lātou, whaangāri si mea. Ai loa le whitau i mo lātou, ia, whaangāri si mea. Ia, o le pawane nā le mafueni tātou inga ngā, sui le whainga maro lea. O le unga le whamsinong siri le whai, e le ai ai to le fua. E le whai e whaise manatu to le fua iai. E le ai whaise tū langa e whaise manatu to le fua. A le manatu to le fua, e lua la mea o tupu martemi nei. O whea la mea nei lua lea mo umana pāsia le whamsinonga le munu. A lea la watu i. Ia, e hei a wala o mea umanafa. Ia, a tonu fo i wa lewa mauria nei ia maulolo e le whamsin siri le aritui. Ia, lewa no le nei le whamasino e loa ia maulolo ma le whamasino siri. I lunga le mea lea, mai le whaapea. Wana o tole a fōrea, se kwa fia ma te atu ma te whamasino a whina tatanoa. E mōria mai a ola fwoi au ia mōria. E le whaapea nā e mōria mai wa lei, o ke lakula e mōria oe. Ia tau whai mōria lola ia le e pingi lunga mai matua mai le lo ia, mai le tana mai whaavai, ma le mea ro tupu mai. Ia, au ne tatu whaano noa whaapea o whina le o whaaporkiki na whai me. O a wala ia a tatanoa te sā, tato te lei loa risu maria le tua mea nei. Ia, lewa tato vai nei, ia wa irikaka lava ia le whamsin siri. Ia o mai ana saunoanga i lunga, i winga i whina le, o tu la fono atu la fono. Po le ana wale me e apiri i lore mta upu tā fia uma me uma. Ia, peila pia lewa whina le wa, pia e le la tova ai, ia pia lewa sori e whina le sunga marotu tu la fono. Ia mea ia, ia te hawa ia, ave peidu ma whamsinonga. Ave peidu ma whamsinonga, langa lai ai mea ma whai ena tu la ia maulolo, e whamatala. Ia, tei pei fole mele na mauri, hai fole fionga le te sili a takutatu le epa. Le na whamea le atui o, whina le unga le na whai. Ia, matolia mea nei, le na whamatala le, lala me na mai le ene mea. Na whamaunia mai na whamsinonga, sa tau tala tu le epa, e sori whaavae, sori tu la fono le unga le na whai. Sa tau tala la vai. Na whamaunia e sa tau tala iei, ai le ei se whasalanga, ai se a langa le sa o le whiunga le teite sit.
I mela e lua e fina finga tana mana mana mita ngata a whaingo fia pe hao te mi e matua e mawhawhau te to ai lava. O lea rawa tupu mai i. O lea wa whaatino o fina le ia le tūranga lea. Ia ngata ele i whamitalanga to le fua. Pawara me ia tiau talia me uma. Talia. Nango a wala ia e su e lea mi o tono le tūrafono. Lea rawa tato vai le teimi nei. Ia. Au ia mko aka i enu taupu. Ana fa pe o le tu na me wa ya o te fai atu wale le tai pe fo le mela wa fai la uli e te sa wala uli sa we su to le fo ma su ma mene ya o fa to fia mai matara mai au ia awane ele sa awane ele sa ta fam sno ya le wo fa tari ta fam sno e te sa we su wa au kan foi su oi ave du ma fam sno au stadia e fa pe na fo le mela a su mai su atu yo e ava pe wala tu la fo ave Nanga wala waimu le finale o whamsinonga o finale o sori tu la fon. Le ara wha pēwa sori. Ia tiau ia. Tato tapo ia le talenga ia po le sunga ia maulolo. Ia tonu tu numa le mea tonu le tua. Whai whamsinonga. Ia awa pēwa le tu langa na. Ia pio le stala whatai taina atatanoa. E le mwhaina o te te ea tu le unga leo whamei e sa tiu I langa le whai whamsinonga. I le mwhai whedau na whaapea atu e se ai o se I pāwara tala whai whamsinonga. Ia o awhio anga o finale o peon tā uenu ia te whaaloalo I le mwhaina o se tautalanga. Ona o mene ia, mea sina whenana nei awhio anga nei. E le aia I tātou, pāwara mea o tātou aia ona le mea lewa tūrai mai. Ia lewa tali atu I ainu, tali whi atatanoa. Ia le tali na to le fua. Tūna mana whamsinonga. A whapea fui o tatonunga na i ai o seo li finale. Ave pēdu mana whamsinonga. Tato te waai me te tupu mai me whapea nei. Ia, pero tali atu nai ni umar whaulafa. Malo whaafitai, mana ia fo I le whina ngalo entra li I lea fo I whaali mai lunga o le matou api o fōlinga. Lea fo I pēna tau mawhai ai le fionga te pau whaasina ia to le fo e whaaleo. A wale nofo mana malama o le mamalo sa tātou watunu I nai pā anga uma e tamama tina mātua. O lea ua manu malo lea fio anga o whenga mai le whaai unga le whaamasinonga whanua masuafa o le tala le nā. Ia ai lea ua a apa mai sa tiu ila na pule a mawalunga o ia o le whaamasino o sili mawalunga a whaamasinonga ia o soli ngā tū la fono. Ia lea la ua mai ai nā le pule a sa tiu lea la ua kalasi ai mea lea. Ia lea la whapea o lawa apili ia atono fo ia sao. Ia ai lawa mai o I le sori ngātu la fono le apili ia le whai unga. A o le whamasinonga lea sa whai I whamasinonga o whanua masuafa. E mafua anga fo I lea whamaila le finangalo endrali. Mafua anga lea nana mana o aipa pastui whamasinonga ese e lua. Ona le mata upu tau whanua whaaleanga nuu masuafa. O se mata upu e winga ese. E le malama mai whaamasino o le whaamasinonga mawalunga. Ia matau lia fo I o whaamasinonga mawalunga e la vea I mapalangi. Lea la iai le finangalo lea wa whaamanato mai e endrali o le finangalo na o le whainga maloa le ita apipi sa whaatua le ta upune ia male a fionga tai sili. Mori atu ai la le whaatai I le tatom ta upu lea ua tala mai fo I finangalo le mano le atunu ia. Pau lava lea mana ia fo ia le fautuanga le fionga e tapa whaasina ia to le foa. Ia o te talitonu fo e le tu umamaina fo I maulolo. Ia whapea fo I le a fioanga wa whenga ta upunei a ngai I le whaamasino sili. Ia e le whapea fo I le a whaamasino sili nga saua ia lea sanga whaia ia nga mea le sili. Ia o lea langa saunge ia nga mea le sili, anga mea le sili ia a ngai I mea ia tau le whainga pālota. Lea ngai le mawhaina apili. A lea lawa sau I le tū lea. Ia maulolo. Ia whapea fo I le fionga whenga. Ia whakago whese I lunga malea. Ai susungua. Lea ngai le maangai anga mea ia whaise o tātou watunu. Whaftai tele lava ia Torin Misa. Whai mai Torin Misa. O le whata oto. O mea le leia. E mako o kuskusio le leia. O le whaika o kuspa ia. Fata oto e lua sifunu ma le iwa whai upu mua ma le lua. A pule e ami o tonu. A pule e ami o tonu. Ua oli le nu. Ai a pule e ami o leanga.
ua mapu ti ngā le nu, ko i ngā pūle la ia, ko i ngā pūle la ia le saua i nei ia le whaamasino sili lea, e whai to tonu o se o tātou atu nu o Samoa, ia ua kakau anga, ngā ave ese ngai ka ngaka le mawhauwhau ma le minau ata noa, ia. To le foi e se me te fia sau noa, ele itu ia ata noa e whaamatala, mai lan kirisimasi a wai whafonga anga le malo le tunu. Ia malo foi a whamatala me to noa, o Maleifua mera whamatala. Padeo le kirisimasi a enu. Mana ia foi lan finangalo le o entrali, ia, ele mana o fia me i lana whai ngā malo, ini whaamasinonga se lua. O le mea lea o te le langona ai, ua lātou whaapolokiki le nei mata upu i le vāua whenga ma le au waa. E whaamaonia ai lea tūlanga, ai le o le mea moni, e nid le lua ni whaamasinonga i Samoa, ona o le whaamasinonga maualunga, e nā o ai a tataua tangata ta ito o tasi, o tātou whanua mwhaaleanga nuu masuafa, ewa aia, le tāua o tangata lau tele, ia mana ia o whinangalo, tatala mai an mamano sa tātou atunu. Ona o lea lama e tau mawhai ngā malo lea fia me malvaenga, ia wha lea o ngā ina, ia le tūla fono lea ua uma o na pāsia ele a kapeneta, a o tūla i mai lea fionga taitai sini, e hala lama lea i whamasinonga whanua masuafa, tau whaafonga mai la Samoa, o tau lea tau te pāloka, i le tāua o le whaamasinoga whanua masuafa. Ia, telefon. Ia, o ne mta puwa uma na whaatula whanuina. Ia oi. Pa wane mele e tātou whaatele tali. Po le ala se whinaunga le la whaine le sunga e maulolo. Ia male tūlanga peo na whai e maulianga le atoi i le awhina le whaamisinoga maulunga. Ia e le o la e tātou na tāpuna inu. O te whaitete lawe mta upu e numero whamstonga. Ia e le toi whaaria ese manatu sesi ta tia e numero whamstonga. A le mele le whaetu whamtalanga pion mele nsau e nei e towasenga. Pi e lua me i alof te nai. Pena o ina le e mawela wanoa whina le. E toi whaamana mai le tunu. Wai matoria mene e toi mai whailo ia e mai whamatala. Ia me se lawa me tau whaavai. Ia le ana mo omona whaavai wa umona i tato pili e tolu. E le pe fōringa mai o lo te te e level vanga. I o le ai tū whira te kaunga mea ngā inu. A la tu te te e pili e toru o monu pāsia. Wa ai kui? Wa ai furi kui i a la tau foi. Nunga vinga foi. E mai ave tātou. E hawhi tātou, ave tātou. O le foi ko ki ke e me o ngā foi ko ke a kui mai o ko. E o le a moko. Moro le a kui a le. O tane na mawhai ngai me o kui ma kui. Sui ia si whaupunga a tonu mawena mana manama. O na mta upo le fia whai atu. Le no whanongo o walauria mai Amerika Samoa. Le whionga le Teitei City. Le whionga le Hero. Le whionga le Suitai Tae ia whina le Lauofo. Ia le whionga ia Sala. Ia ma le sunga foi le toi tau whanua le male toi i alo au. Ia, a rot whanonga tu le walauria le palemia ma le tātou a whina le Aol malo. Aol malo. O le mene tau whiro whamtalanga whina le watula i mai pula ma pulu wa le la aloa i aloa ma lava te mi e le whatulanga pia masani e foi. Te me sui e li si vaenga ne li si vaenga. Ia, le la watula i mai pula ma le ala mo le sauwela le ngō lauti. Le sauwela le ngō lauti. Ia, me sala wanga ia ta o le ato Samoa. Ma le seipania. Ia, o le mai rai ngō la wari ia. O te tali tonu. Ia tutu mai no pula ma pulu. A mai loa ni lato balaudia. Ia ku whapiko ai se e kupe ia ngā. Ma leno te vai atu nei. E le o balaudia atu la wari ia. La wari ia ia le kaula ko sua fai povi. Ma sua povi. Ma sua povi. Ia me se foi o kupe o manga mai. Ia male fangua male pa fa pe o me o mai. O manga mai e solia le kupe. Solia na pe o le si o le o fatanga i tutuila. O mana mai i da wori ia. Me se la le li o lauti. Le ala wa mai nei. Le ala te vai e tu di media. E de o balauria le wori ia. Longa vinga. La fa pe pula ma pulu. Sei uma lava ona
Fai le fa unga walo ia le ia to finga ia. Io na bala udia to le odi le o mai. Yo e mai la se mai se tu luma le famsnonga le. Ale mawarunga finale le mota mawarunga le president ia le fionga ia. Tuaolo ia se mai se va ai foi le tu numa le langi. Ai se fa masino e to ina le wadi ia al mota mawarunga. Po fe tu pe na va tu e disia di ia. O le mena na ne o te ata no mafofau. E le ai se me e le eso no unga. Oi. E mauari unga me uma. Le o tato vai le unga le na fai e finale e satiu. Ia. O tato lo aule unga. Mo uma na fai e soli fa vai soli tu la fono. Ia. Sa lo satiu. Doka roinga. Soli fa vai soli tu la fono. Mo uma. Wa mausa li le finale tu la fono. O le wani ia, soli fa vai so tu la fono, a fa meno masatiu, fa nga pe, ne a foi tato va a kangia me uma fa satiu, o me na le fai, tato va ila i tu tuila temine, e o malona fa uto ina ia le bala dia mai atu, e o malona fa le fa unga to ina le, bala dia le wani ia, o la te ata, po le ama wani bala dia le wani temine, Nanga la fata tadi e ke me vlau dia wani ia ai me sale sunga ia laut o ne foi la vlau dia tu stadia sa ne stadia ia taro sia ia vai e le fia popule bale go for ka mai kai pare bia nga kele sira fia se be ale wo ave kwa ba o ka fale ani li o kukuila se va vai se fia popule nga ba ka o kia ai nga o nge lau le fia pule o le fia ga tai sili ai le ai ma se me fa pe o fa tai sili la fia ga ata no te sa Nongo winga atatano. Nongo winga ngal pu enga le aka o le fase da eka. Enga ave le fa maria yo. Ya sa gata tano. Ya malo lo foi le ka ko fa so ile nei foi ta o mo avia. E fa malulu atu ai nu ele ai la pase a foi sa mana ia mama tengo ia kiusi masia semato vo ia inga semato vo ia inga no fai falle le tonai ia fia matal noa ia ma fai foi ni si fuanga ia wale anga iluma o lo ia le afo le fa mo o le mato ainga I pai e so vai ia e me se foi ia nei foi la to ia foi tumua ia e fa solo foi ele fai ele fai nei tau sanga fa mai ai foi fuanga le nei tau sanga ia wa foi le amataina foi o le tau sanga fo wa fe no lima ai o tu langa la vole na foi le sai sa ma nei la foi ele asoi se matou ko ma tanga se matou matou ai ngai ia foi I New Zealand nei ia va pena foi ai se temi o duma ile masino o ai foi o il masino februari il va pena foi un to anga ia tu ia wai ele va mo ele ia se tasi foi o tina matu o matu ai nga o fai la mo le fo lo fai ilangi le fo lo ia il masino na se mo vai tu nei e peina fuanga le na le matou ainga lo lo fionga no ma lo fionga to le fo peino I no patulanga mai ia el matou fo I taranoanga I daso ana na fi ma fuanga ole fanga solunga pe ole fai le nei tau sanga le amatanga ole tau sanga fo ai I le vainga la vai lo matango fia me uma mata mo fie me mai le soifua ma le ai o apena peona lo fangia ele tua ia le tausinga o iai ia lo o mo pe ia le tino malosi o ma tino maloloina ia e pe ona iai le nei tausanga amatanga o le nei tausanga ma le tau fai ungo le nei tausanga e pe ona iai la o fianga tole po o singa li poki pupu anga o le matou kiusi masi ia o le nei tausanga ma nei fu da pa no te lo e foi ia Maleifua nau o le matou ainga I New Zealand nei ia fa pena foi ma le foi tala foi o ave o lo ia ia se matou ainga
ia po I Samoa matulanga whapena ia mai wha moe le pe ono tau no atu ai ia o le mātou malanga atu lea I le nule o paia I savai ia I le mea da whataunu ai wha moe le mātou tina lea lau awhionga tole fōma lau sunga u nei tae au Ia, mādo lava vi ia le atua ata noa te sa o lo tau maua se kirisimasi fia mas tau se kirisimasi fia ma si o ainga ia si le whaletua ia mei lata ia whapea fo ia le no whaano pe o no tau ia I Aukirani New Zealand ia vi ia lava le atua ia la fo o uma na whamatala atu fo I kirisimasi sa whianga ia I fo I le Tio gata pau fasina me se foi lo tangata. Ia uma lo foi tato por calami. Ia na mau foi le to fa ma fan fanal ma moele sa ku kana. E ngoinga e o mai ar ka usa ka fo ka. Eu mato sa foto pa ma moele. E o mai ar ta sa ka fo ka fa o ma moele nge ia ia. Moele. Le ala no fo mo ma fo fa wa tata no. A ulia tau sanga fo, tele tamana ai fai mea ai whapea, e fiu e kau wha uma ua ele mawhai na uma ia koe ngā mea ai. O ne whai mai a, mania fwoi le whinangalo lea, o nando lea whai mai to le fo, o la uru le isi lea pāpā, lea na avatu, ia o toi le rumoenga, lea na aru ma lotoa I sa la whai e whai ma la tō pāpā, ai sa o rua I tau ona tofi le tangata ua lewa na tautua I le atunu. Pela le tulanga le manatu le matu senga ata no mai nu pe o le Maleifua na faasala ve uno tautala me fa pele ona o me nei o me sina na ainga mai tu malo ia o le papa le lauru papa le na batu ia matu le rumenga ia tati ia data mai fo le papa le tanga lo al papa ia ele tasis papa o me ia me sina na ainga e lea nā lea e a onon talo noa mene ia na o whalo halo lona i lea ngomei o to finga mai a San Masina le to finga le la uru lea le pāpā lea la uru ai ono le mea le mana e fina ngalo le Orlando ia Orlando whapea mailana tala fina le ia a peo ngaluenga ia whaile fua ia a peo lewa whila ngaluenga sa ia tanga loa le pāpā ia tanga loa ia ma le pāpā lea la uru ia o nga venga la le o tu e fe fidinga ia le na o te vai nei ia pio ne ma fuli e mo le ma o le tunu na ia tanga lo apita I tu langa me ta o nga venga ia a disito ina le ia mo ina vol pa foi ia ai pe ia mena le fa I fu o le nga tanga te ia nga lue yo le mena nai te fa tai tele mo le finangalo ma ne le finangalo fa tai mo le finangalo Alo, mori foi fa tai tele ia vai o le alofa ale ifi ia le fa manuia mai lato Christmas mai o I tutuila manuia foi to Christmas te o faltua mes foi de seu ainga ia ma na yo walo ai nu me fa tangi lau todo o la o feika le fasa ma onga kai o fiu e su se meleanga ai ia finale ia doctor to le epa pe sol tu la fono ai ele ai ma se mea e o se afa mea ma se fasi mea mas que mai mea lava le ai ma se mea ngale pau mele ma wal fasa nga o le cafe al faua mas kilo so si mea e mor causa no fo ia maner finangalo fa tangi la tolo manuia lava le kismasi anga fo le tausa fo to lima pope ia por le fiong fe atola tamalangi taia manuia moto Samoa lo fiong ta pa fasina to le fo ma tausala en sunga ya Mike mawalunga pa anga uman moto Samoa le fiong ia ta norte sa manuia lava Christmas yo le foi fa manuia mai o le finangalo la Julia Cruz o le ata wau na fa solo atoa se ko ka ku ai lalu o le ata wau na fa solo atoa le fia pulo sa kiu I mea ile o ia ila na pule a o le winga uma na mea e fau uma atu e king pelo ona o lai nau le lua vai tolu ua tau mawhai ai lava e whai ni a wala se sei to e se ai whai pula le ita apipi ia vai pe ia o le au va ai al matou autostusi whai mai le whale o manu whato a wala au lia la auli ma lana au papovi kaimi
e o ai le kota Amerika Samoa. Ia ila. Le sa. Le mo me atoni tali sa ol mele ata tano te sa. Ia po le fia nganga olo Tony talini patu fa mai le sunga ya Tony. E fto avala ulia mai lava la uli matuala I Amerika Samoa. E vala ulia mai la tu e leo. Ia tu sa ma fa le ma. E tu sa le la mana tu patu finale a Tony patu ia male to senga ilu. Mai fa mai o la uli matuala ngai vala ulia mai e leo ku kuila. Ia o ngai lo le vang vala ulia mo mai ala vai Ia le te fai te atu nei. Ia o le sunga e laudi. Ia tata noa mai no. Mo na velo fasi silanga de fe Christmas. Ia le foi dato e batu lo fasi silanga mo Christmas e lo fasi silanga la. So se leo lava mo mane le fasa longa Samoa. Ba ai lo se si le sunga ia laudi po le minsta fatu anga. Ia po atu fa malama non tavale. Ma tau e te le fionga le minsta e laudi. O lo mai le fasa longa tole foa e te fio atu. Awane e latu o ia le tari malo. Ia. Ai ei foi sesi e va ai atu le sunga e laudi. Ia longo atu pere minsta. O lo fatari ia. O au le te popole ai nu. Lo te popole ne te ua le se vale le sauai ia. Te popole na te ua le se vale le sauai le sunga e laudi. Ia no tamu fai le kongi pase se sauat. Awa ke popole. A le wa ye tutu unga. Le wa mani die mai ia tama matina matua. A le saudoa ia e makua ian wa ia sui Samoa ta fo. Ia a te fea tu fo ia awala e fai no o mai. Fai o se tu langa fa pena le mo se va o te aru lava e su e va le sauat. Ia fa fena le ma o va so e la langi o ai kala fukupe mai skupe ai. Ai ata no te sa. Ia, batu ia le ama noa I te wha mai e fo ino lo whaanga le mamano le atu no. Ia, ma tātou tau maawai ai fo I mo nei ia. So, ai tātou te toi maafuta I as tō na I pe a lia atu tano. Ana ia ho na lau fionga ni ia. Aftai tele lava I le tapo inga le tātou tunu I ta mama tina mātua. Ia, me se fo I e lava lo le tātou tunu I so se vaenga o le meila lo langi. Ia watu ia le malo whaftai ma le whamalo I te tapo inga ma le tapo I mai ia a o whapena o whanga solo tātou por kalame te nei aso. Ia o te langona e whaftai tele atu lawa mo le whatasi mai ai whaio le la tātou whiro I fo I le aso tōna I pe o na saunua ia ai nuu ia matoe whaoina ia le tātou por kalame. Ia mo le nei foi vai tau le o le asomalo lo e pe ona tato ia tato ke talo pe le lofa le tua pa te na fa ona o lofa I le tato tunu ia maso se me o papa o ai le tato tunu pa te na fa manuia pa te na fa manuia la ufionga ma la ufionga to le po ia ko ia so ma fuanga uma ia tato to e feilo ai I se teimi o iluma ia mo le tātou por kalami. Ia manuia lava ia le nei aso ma fufuanga uma lava whaftai. Ia, whapena fo I lau fionga le ata noa te sa manuia te le nei aso lofa te le atu fo I whaltua ma le no foala me se fo I tau ai ngā lii tātou wheloa I le asto nai. Pe apu le alofa le atua I moli ai lo soifua ma so mātou wola e wha soifua ia ata noa. Aftai pa soifua ia. Soifua ia tata no te sa. Ia, so le fua I se me te fia sau noa ai, ale la wha mai al tātou po kalame na ua toe varu minute o na tāle o le itu la sfulu I sini au se tālia. Ia, e te le lava mea o te loa lava ia tātou whaasoa ma ta māma tina mo le nei yaso. Ia, whai yaso le ri, tātou toe mafuta fo I le asto nai. Ia, na watu whina I mei o mana o mafofau e whatatanu ai ta māma tina le tātou po kalame. Whaftai nu. Alo, whaftai tele, moni whaftai tele, lama mato api fōlinga, whapia fōi le tātou YouTube. Ia, mō tau whina ngalo whaalia, tātou e vanga I lungo nei tai au fōu. Tai au le aso luas fulma le ono o masina o te sema, ia au le aso luas fulma le lima lea, mai so tātou malo tele I Amerika, mana I tātou paanga, malo leva, ia malo fōi tele o tau whina ngalo mātango fie. Whamanuia lava le atua nei aso mo na toenga ia e whapena fōi
i nisi o mafuta mai tono whaiwhainganuenga ia maua le malosi ma whainganuenga sefe ia ina nei tupu ni whawhitauli maua le malosi mai le atua ma pui pui o tau mai whaarewelave o no tupu a mei se foi ia na au ave pasi le au ave loli o le au ave upa o taxi ia pui pui o tau mai whaarewelave tupu whaafuase i lunga le ala maua le mataala ia wā le whianga iai mananga nuenga le whemole tai o le mano le atunu. Ai mei se fo i le tapua inga i maota malawa sunga i whawhianga inga mwhaltua. Ai mei se o tupu mai o Samoa le au sina o le atunu i tamama tina mātua. Maua se aso fia le nei aso. Tātou wheloa i tātou pokalame mo le vai aso, mo le aso tō nai. Ai whaaso i fua ia mo le nei taimi. Samoa.